From the Conference Center in Salt Lake City, Utah, this is the Saturday Teie te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi mahana māʻa, nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia te mau taʻata aʻo, nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia, te pehe nō teie tuhaʻa pureraʻa nā te pupu hīmene nō te fare menemene i Temple Square e haʻapaʻo mai. E faʻaterehia teie haʻapurororaʻa e Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, te haʻamanaʻaraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o teie faʻanahoraʻa ma te parau faʻatiʻa ʻore. Nā te peresideni Dallin Oaks, te tauturu hōʻē i roto i te Peresideniraʻa Mātāmua o te ʻĒtārētia, e arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Brothers and sisters, we welcome you to the Saturday morning session of the 192nd Annual General Conference. O te ʻāmuiraʻa rahi a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Tē aroha maitaʻi atu nei mātou i te mau mero, e te mau hoa nā te ao nei, tei ʻāmui mai i te ʻāmuiraʻa i te vāhi tei reira rātou. Nā te peresideni Russell M. Nelson e peresideni i teie ʻāmuiraʻa, e ʻua ani mai iāʻu ʻia arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Tē haʻamāuruuru nei mātou i te mau hui mana faʻatere rahi, e te mau tiʻa faʻatere rahi o te ʻĒtārētia ʻo tē pārahi mai i te roaraʻa o te ʻāmuiraʻa. Te pehe nō te tuhaʻa pureraʻa, nā te pupu hīmene nō te fare menemene i Temple Square e haʻapaʻo mai, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Mike Wilberg e Ryan Murphy, e ʻo Richard Elliott, e ʻo Brian Mathias i te hamonia. ʻUa ʻiriti mai te pupu hīmene i teie pureraʻa i te hīmene Mai Haere Tātou Nei, e hīmene mai rātou i teie nei, te hīmene Awake and Arise. Hōroʻahia mai te pure e Elder Jose Alonso nō te Hituʻahuru. I muri iho, e hīmene mai te pupu hīmene Ces mots d'amour. Our kind and loving Heavenly Father, in this beautiful morning, I te mahana poʻipoʻi, mahana nehenehe, ʻua māuruuru mātou nō te ʻāmuiraʻa, nō te ʻāmuiraʻa rahi. ʻUa māuruuru roa mātou nō te mau perofeta ora, e te mau hiʻo, e te mau heheu parau. ʻUa here mātou ia rātou, e tē pāturu nei mātou ia rātou. ʻUa hinaʻaro roa mātou ʻia ʻite i tō ʻoe hinaʻaro nā roto i te Vārua, nā roto i te mau taʻata e aʻo mai ia mātou. Tē pure nei mātou i te mahana nō te heheuraʻa, ʻia ʻoaʻoa mātou. ʻUa hinaʻaro mātou ʻia peʻe i tō ʻoe hinaʻaro. E ʻia haʻamanaʻo i te mau parau tā mātou e faʻaroʻo i teie mahana. E te mau willing and committed to follow thee and to follow the example of thy Son, Jesus Christ. ʻUa hinaʻaro mātou e peʻe i te hiʻoraʻa. And we want to receive thy help and inspiration as we strive tō tauturu nō te here atu i tō mātou nei taʻata tupu, e nō te faʻaʻite i te ʻevanelia ia rātou. E ʻia haere mai rātou i tā ʻoe Tamaiti ia Ietu Metia. ʻUa māuruuru roa mātou nō te tūtia tāraʻehara a tā ʻoe Tamaiti. ʻUa ʻite mātou ē, e mau mitionare anaʻe mātou i roto i te ʻĒtārētia. Nā roto i te iʻoa o Ietu Metia, ʻāmene. It will now be our privilege to hear from our beloved prophet. I teie nei, e ʻoaʻoa tātou ʻia faʻaroʻo mai i tō tātou perofeta here, te Peretiteni Russell M. Nelson. E peʻehia mai ʻoia e te Peretiteni M. Russell Ballard, te peretiteni mono nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro. I muri mai, e faʻaroʻo mai tātou i te tuahine Reyna Aburto, e tāvini nei ei tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Rahi o te Tōtaiete Tauturu. E muri iho, ia Elder David Bednar, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro. I muri mai ia Elder Bednar, e faʻaara mai te taʻata arataʻi, e tiʻa mai tātou, e ʻāmui atu i te pupu hīmene, i te hīmene, Ara mai tātou. Te Peretiteni Nelson. My dear brothers and sisters, welcome to General Conference. Here, mānava i te taeraʻa mai i te ʻāmuiraʻa rahi. ʻUa tīaʻi au i te mahana mā te rū rahi. Tē pure nei au nō ʻoutou i te mau mahana atoʻa. ʻUa pure atoʻa vau ʻia riro teie ʻāmuiraʻa ei taime faʻaʻāpīraʻa i te pae vārua nō te taʻatoʻaraʻa. Mai te ʻāmuiraʻa i maʻiri aʻe nei, tē tāmau noa nei ā te mau fifi i roto i te ao nei. Tē haʻafifi noa nei ā te maʻi peʻe nā te ao nei i tō tātou oraraʻa. I teie taime, ʻua ʻārepurepuhia te ao nei e te tamaʻi ʻo tei faʻatopa i te riʻa rahi i niʻa i te mau tāne, te mau vahine, e tae noa atu i te mau tamariʻi. ʻUa ʻite ātea mai te mau perofeta i tō tātou nei anotau, ʻa tupu ai te mau tamaʻi e te mau roʻo tamaʻi, e ʻārepurepu roa hoʻi te ao pāʻatoʻa. Ei taʻata ʻāpeʻe ia Iesu Mesia, tē tāparu nei mātou i te feiā faʻatere o te mau hau fenua, ʻia faʻatitiʻaifaro i tō rātou mau taʻaʻēraʻa nā roto i te hau. Tē piʻi nei mātou i te mau taʻata i te mau vāhi atoʻa ʻia pure nō te feiā navaʻi ʻore, ʻia tauturu i te feiā i roto i te fifi, e ʻia ʻimi i te tauturu a te Fatu, ʻia faʻaea teie mau mārōraʻa faʻaano. E au mau taeaʻe, e au mau tuahine, ʻaita te ʻevanelia a Iesu Mesia i tītau-rahi-hia aʻe nei mai teie mau mahana. Tē ʻōfati nei te mau mārōraʻa i te mau mea atoʻa tā te Faʻaora i pāruru e i haʻapiʻi. ʻUa here au i te Fatu ia Iesu Mesia, e tē faʻaʻite pāpū nei au ē, tāna ʻevanelia, ʻo te rāveʻa hōʻē roa ia, e te vai maoro nō te hau. Tāna ʻevanelia, e ʻevanelia ia nō te hau. Tāna ʻevanelia, ʻo te pāhonoraʻa hōʻē roa ia, ʻia tupu anaʻe te riʻariʻa i niʻa iho i te mau taʻata e rave rahi i roto i te ao nei. Tē haʻapāpū nei te reira i te faufaʻa rahi ʻia peʻe i te arataʻiraʻa a te Fatu i tāna mau pipi ʻia haere, e faʻaʻite haere i te ʻevanelia i te taʻata atoʻa, e ʻia poro i te ʻevanelia i te mau mea ora atoʻa. Tei ia tātou te hopoiʻa moʻa ʻia faʻaʻite i te mana e i te hau o Iesu Mesia i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai, e e vaiiho i te Atua ʻia upoʻotiʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Te mau taʻata atoʻa tei rave i te mau fafauraʻa i mua i te Atua, ʻua fafau mai ia rātou ʻia aupuru ia vetahi ʻē, e ʻia tāvini i te feiā navaʻi ʻore. E nehenehe tātou e faʻaʻite i tō tātou faʻaroʻo i te Atua, e ʻia vai ineine nō te pāhono i te feiā e uiui nei nō niʻa i te tiʻaturiraʻa e vai ra i roto ia tātou. E ʻohipa tā tātou tātaʻitahi i roto i te haʻaputuputuraʻa o ʻĪteraʻera. I teie mahana, tē haʻapāpū faʻahou nei au ē, ʻua ani mai te Fatu i te feiā ʻāpī tāne tiʻamā atoʻa, e te itoito, ʻia faʻaineine nō te tāvini i te hōʻē misiōni. Nō te feiā ʻāpī tamāroa nō te mau mahana hopeʻa nei, e hopoiʻa nō te autahuʻaraʻa te tāviniraʻa mitionare. ʻOutou e te feiā ʻāpī tamāroa, ʻua faʻahereherehia ʻoutou nō teie taime e tupu nei te haʻaputuputuraʻa o ʻĪteraʻera. ʻA rave ai ʻoutou i tā ʻoutou misiōni, tē rave nei ʻoutou i te hōʻē ʻohipa faufaʻa rahi i roto i te ʻohipa ʻaita i ʻitehia aʻe nei. Nō ʻoutou e te feiā ʻāpī tuahine itoito, e rāveʻa pūai atoʻa te misiōni, e ʻere rā i te mea faʻahepohia. Tē here nei mātou i te mau mitionare tuahine e tē fāriʻi atu nei mātou ia rātou mā tō mātou ʻāʻau atoʻa. E mea nehenehe roa te mea tā ʻoutou e hōroʻa mai nei i roto i teie ʻohipa. ʻA pure nō te ʻite ē, e hinaʻaro ānei te Fatu ʻia rave ʻoutou i te hōʻē misiōni, e nā te Vārua Maitaʻi e pāhono mai i roto i tō ʻoutou ʻāʻau, e i tō ʻoutou vārua. E te mau hoa here taureʻareʻa, e mea faufaʻa rahi ʻoutou tātaʻitahi nō te Fatu. ʻUa faʻaherehere ʻoia ia ʻoutou tae roa mai i te taime nō te tauturu i te haʻaputuputuraʻa ia ʻĪteraʻera. Tā ʻoutou faʻaotiraʻa ʻia tāvini i te mitioni, mitioni pororaʻa ānei, ʻaore rā, mitioni tāviniraʻa, e riro ia te reira ei haʻamaitaʻiraʻa nō ʻoutou e nō te feiā e rave rahi. E fāriʻi atoʻa mātou i te mau taʻata paʻari faʻaipoipo nō te tāvini, mai te mea e nehenehe. ʻAita tā rātou mau tautoʻoraʻa e nehenehe e monohia. Tē faʻaʻite pāpū nei te mau mitionare pāʻatoʻa i te Faʻaora. Nō te pōiri pae vārua i roto i te ao nei, i tītau-rahi-hia ai te māramarama o Iesu Mesia. E tiʻa i te mau taʻata atoʻa ʻia fānaʻo ʻia ʻite i te ʻevaneria a Iesu Mesia tei faʻahoʻi-faʻahou-hia mai. E tiʻa i te mau taʻata atoʻa ʻia fānaʻo ʻia ʻite i hea e ʻitehia ai e rātou te hau o tei hau ʻē atu i te ʻiteraʻa taʻata nei. E mata ana i te faʻariro i te ʻāmuiraʻa ei taime nō te hau e nō te ʻamuraʻa māʻa vārua nō ʻoutou. E mata ana ʻoutou i te ʻimi i te fāriʻi i te heheuraʻa nō ʻoutou iho i roto i teie mau tuhaʻa pureraʻa. Tāʻu ia pure i te iʻoa moʻa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Thank you, President Nelson, for sharing again. Māuruuru e te Peretiteni Nelson nō te hōroʻa faʻahouraʻa i te parau aʻo nō niʻa i te tāviniraʻa mitionare. Te mau taeaʻe, te mau tuahine, e rave rahi matahiti i maʻiri, tē paraparau ra vau i roto i te ʻāmuiraʻa rahi, tupu aʻenei te tahi fifi i niʻa i tōʻu mata. ʻUa ʻino te tuhaʻa o te mata tei parauhia te macula. E haere noa ē, ʻaita vau e ʻite maitaʻi ra e terā mata. I te tāfifiraʻa vau i te reira, ʻua tupu mai ra tōʻu māuruuru rahi i te tahi atu huru hiʻoraʻa i te mau mea, mai te feruriraʻa i te mau mea i tupu. ʻUa hiʻo vau i te oraraʻa tāʻu i rātere, e ʻua ʻite au i te tahi mau ʻohipa i tupu, tei taui rahi i tōʻu oraraʻa. Hōʻē o te reira mau ʻohipa, ʻo te haʻamaitaʻiraʻa ia tāʻu tāviniraʻa taureʻareʻa mitionare rave tāmau i Peretāne. E i tōʻu oraraʻa, ʻua faʻataʻa haere atoʻa i tōʻu hopeʻa pae vārua. ʻUa feruri au i te tupuraʻa te mau fifi faʻaravaʻiraʻa faufaʻa nō te topatariʻiraʻa rahi i te mau matahiti 1930. Tei tuʻu i tōʻu nā metua e tō mātou nei ʻutuāfare i roto i te fifi. Nō te ʻimi-noa-raʻa tōʻu metua tāne i te faʻaherehere i tāna taiete hoʻoraʻa pereʻoʻo, e i te aupuru i tōna ʻutuāfare i roto i tā rātou fifi. ʻAita atu ra tōʻu nā metua i haere i te pureraʻa nō te hōʻē tau. Noa atu ā ʻaita mātou te ʻutuāfare i haere i te mau pureraʻa a te ʻĒtārētia, ʻua noaʻa rā iāʻu ʻia haere i nā muri i tōʻu mau hoa. I terā tau, tei roto i tōʻu feruriraʻa te ʻōpuaraʻa e haere i te mitioni. ʻAita rā vau i paraparau i te reira i tōʻu nā metua. I te haereraʻa vau i te haʻapiʻiraʻa tuatoru, ʻua faʻaoti mātou te tahi mau hoa e tāvini i te hōʻē mitioni. ʻUa fārerei au i tōʻu ʻepitopo, e ʻua faʻaʻī au i tāʻu puʻe parau mitionare i te revaraʻa tōʻu nā metua nō te tahi ʻohipa. E i te hoʻiraʻa mai rāua, ʻua hiti mahuta rāua i te faʻaroʻoraʻa i te parau ʻāpī ē, ʻua piʻihia vau e tāvini i Peretāne. ʻUa māuruuru roa vau nō tō rāua ʻanaʻanatae e te tururaʻa mai i te faʻaotiraʻa. Nā reira atoʻa nō tōʻu mau hoa maitaʻi, tei tauturu mai e rave i te faʻaotiraʻa ʻia tāvini. ʻUa faʻaineine tāʻu tāviniraʻa mitionare iāʻu ʻia riro ei tāne faʻaipoipo, e ei metua tāne maitaʻi aʻe. E ʻia manuia atoʻa i roto i tāʻu tāpihoraʻa. ʻUa faʻaineine atoʻa te reira iāʻu nō te hōʻē oraraʻa tāviniraʻa i te Fatu, i roto i tāna ʻĒtārētia. In the April 1985 I te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻEperēra 1985, ʻua anihia vau ʻia paraparau i roto i te tuhaʻa pureraʻa nā te autahuʻaraʻa. ʻUa paraparau taʻa ʻē au i te feiā ʻāpī tamāroa. ʻUa paraparau au nō niʻa i te faʻaineineraʻa e tāvini ʻei mitionare. ʻUa nā ʻō atu vau, i roto i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa atoʻa tāʻu i fānaʻo i roto i tāʻu mau faʻaueraʻa ʻohipa nō te ʻĒtārētia, ʻaita e haʻapiʻipiʻiraʻa faufaʻa aʻe, maori rā te haʻapiʻipiʻiraʻa tāʻu i fānaʻo ʻei peretiputero 19 matahiti i roto i tāʻu misiōni rave tāmau. ʻUa ʻite te Fatu ʻo vai ʻoutou. ʻIa tāvini ʻoutou i te hōʻē misiōni, e tupu te mau ʻohipa ʻo tē tauturu ia ʻoutou ʻia ʻite maitaʻi aʻe ʻo vai ʻoia. E tupu ʻoutou i te pae vārua nā roto i te tāviniraʻa iāna. Nā niʻa i tōna iʻoa, e tonohia ʻoutou nō te tāvini i te taʻata. E faʻafānaʻo mai ʻoia i te mau ʻohipa, e ʻite ʻoutou i te mau muhumuhu a te Vārua Maitaʻi. E faʻatiʻa te Fatu ia ʻoutou ʻia haʻapiʻi nā niʻa i tōna iʻoa. E fānaʻo ʻoutou i te faʻaʻite iāna ē, e nehenehe tāna e tuʻu i tōna tiʻaturi i niʻa ia ʻoutou, e e tūruʻi i niʻa ia ʻoutou. ʻA pae ʻāvaʻe i maʻiri, ʻua ʻāpeʻe mai ʻo Elder Jeffrey R. Holland e ʻo Elder Quentin L. Cook iāʻu, rāua i tāvini atoʻa i te mau motu nō Peretāne, nō te fārerei i te mau mero e te mau mitionare i terā fenua nehenehe. I reira, ʻua feruri au i tōʻu tau taureʻareʻa mitionare. Tē parau pāpū atu nei au ē, i te misiōni vau i te ʻiteraʻa ē, ʻua ʻite tōʻu Metua i te ao ra, e tōʻu Faʻaora Iesu Mesia, ʻo vai au. E ʻua here rāua iāʻu. ʻUa haʻamaitaʻihia vau nā roto i tōʻu nā peretiteni misiōni faʻahiahia e piti, ʻo Selvoy J. Boyer e ʻo Stayner Richards. Nā reira atoʻa tō rāua hoa faʻaipoipo iti ia Gladys Boyer e Jane Richards. ʻIa hiʻo faʻahou vau, e mea pāpū maitaʻi atu ā iāʻu tō rāua tiʻaturi iāʻu e tō rāua here. ʻUa haʻapiʻi mai rāua i te ʻevanelia iāʻu. E mau tītauraʻa rahi tā rāua i tuʻu i niʻa iāʻu. E rave rahi faʻaueraʻa ʻohipa ʻōhie ʻore tā rāua i hōroʻa mai. Nā reira atoʻa te mau taime faʻatereraʻa nō te tauturu iāʻu ʻia tupu i te rahi e ʻia faʻaineine nō te hōʻē oraraʻa tāviniraʻa. ʻUa feruri atoʻa vau i te piʻiraʻahia vau e te peretiteni Spencer W. Kimball nō te peretiteni i te misiōni nō Tanata, Toronto. Māua tāʻu vahine iti ʻo Barbara, e tā māua nā tamariʻi. ʻUa piʻi mai te peretiteni Kimball ia mātou ʻia tāvini i te ʻāvaʻe ʻēperēra 1974. I muri noa mai i tāna aʻoraʻa faʻaūru nō niʻa i te ʻohipa mitionare. Te upoʻo parau, ʻia faʻafāriu-anaʻe-hia te ao. I roto i terā aʻoraʻa, ʻua faʻataʻa mai te peretiteni Kimball i tāna hiʻoraʻa nō te faʻataeraʻa i te ʻevanelia i tō te ao atoʻa nei. ʻUa piʻi ʻoia i te mau mitionare nā te ao atoʻa nei. ʻUa faʻahaʻamanaʻo mai ʻoia i te tītauraʻa a te Fatu ʻia rave te taʻata tātaʻitahi ʻia faʻateitei i te reo faʻaara i tō te ao nei. ʻUa riro mai te haʻapiʻiraʻa a te peretiteni Kimball nō niʻa i te tītauraʻa nō te feiā ʻāpī tamaroa e tāvini i te hōʻē misiōni, ei tumu parau i roto i te mau ʻutuāfare ʻati aʻe te ao nei. ʻAita te reira tītauraʻa i taui. ʻUa māuruuru vau i te mea ē, ʻua haʻapāpū faʻahou mai te peretiteni Nelson i te tītauraʻa a te Fatu i teie poʻipoʻi. Fātata roa ā 10 matahiti i teie nei, tō te peretiteni Thomas S. Monson faʻaararaʻa i te faʻatoparaʻa o te matahiti nō te misiōni, nō te feiā ʻāpī tamaroa e te feiā ʻāpī tamāhine. I tōʻu hiʻoraʻa, hōʻē tumu rahi nō teie tauiraʻa, nō te faʻafānaʻo rahi atu ā ia i tō tātou feiā ʻāpī i teie taime faʻataui oraraʻa, ʻia tāvini ʻei mitionare. Nā niʻa i tōʻu tiʻaraʻa ʻāpōsetolo nō te Fatu Iesu Mesia, tē piʻi nei au ia ʻoutou, te feiā ʻāpī tamāroa, te feiā ʻāpī tamāhine, tē hinaʻaro e tāvini i te hōʻē misiōni, ʻia haʻamata i teie nei ā taime, e paraparau i tō ʻoutou nā metua nō niʻa i te tāviniraʻa i te hōʻē misiōni. Tē ani atoʻa nei au ia ʻoutou, ʻia paraparau i tō ʻoutou mau hoa nō niʻa i te tāviniraʻa i te hōʻē misiōni. E mai te mea e hoa ʻaita i pāpū roa, ʻa faʻaitoito iāna, ʻia paraparau i tōna ʻepisekōpo. ʻA fafau ia ʻoutou i mua i te Metua i te ao ra, e tāvini ʻoutou i te hōʻē misiōni. E mai teie taime atu, e tūtava ʻoutou, e vai mā noa, e te tiʻamā, tō ʻoutou ʻāʻau, tō ʻoutou rima, tō ʻoutou feruriraʻa. Tē ani nei au ia ʻoutou ʻia noaʻa mai tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū paʻari maitaʻi nō te ʻevanelia a Iesu Mesia i faʻahoʻihia mai. Te mau metua tāne, te mau metua vahine a teie nau feiā ʻāpī faʻahiahia, e hopoiʻa faufaʻa rahi tā ʻoutou i roto i te ʻohipa faʻaineineraʻa. ʻA haʻamata i teie nei ā mahana, e paraparau i tā ʻoutou mau tamariʻi nō niʻa i te tāviniraʻa mitionare. ʻUa ʻite mātou ē, ʻo te ʻutuāfare te vāhi faʻauru hōhonu roa nō te tauturu i tō tātou feiā ʻāpī tamāroa e tō tātou feiā ʻāpī tamāhine ʻia faʻaineine. Mai te mea ʻua tiʻa tō ʻoutou matahiti nō te tāviniraʻa mitionare, e ʻaita ā ʻoutou i tāvini nō te parareraʻa maʻi peʻe, ʻaore rā nō te tahi atu tumu, tē ani nei au ia ʻoutou ʻia tāvini i teie nei. ʻA paraparau i tō ʻoutou ʻepisekōpo, e ʻa faʻaineine nō te tāvini i te Fatu. Tē faʻaitoito nei au ia ʻoutou te mau ʻepisekōpo ʻia tauturu i te feiā ʻāpī tamāroa atoʻa, e te feiā ʻāpī tamāhine e fātata ra i te matahiti nō te misiōni, ʻia faʻaineine nō te misiōni. E tē faʻaitoito atoʻa nei au ia ʻoutou te mau ʻepisekōpo, ʻia hiʻo mai ʻo vai tei raʻehia te matahiti, e ʻaita ā i tāvini. ʻA ani te taureʻareʻa tamāroa tātaʻitahi ʻia riro ʻei mitionare. Nā reira atoʻa te taureʻareʻa tamāhine tātaʻitahi tei hinaʻaro e tāvini. I te mau mitionare e tāvini nei, māuruuru ia ʻoutou. ʻUa tupu tā ʻoutou misiōni i te taime nō te hōʻē parareraʻa maʻi peʻe ʻati aʻe te ao nei. E nō reira, ʻaita tā ʻoutou misiōni i hōhoʻa roa i tāʻu misiōni, ʻaore rā i te misiōni o te mau mitionare tei tāvini nā mua atu i te matahiti 2020. ʻUa ʻite au ē ʻaita i ʻōhie roa. Noa atu rā teie mau taufifi, e ʻohipa tā te Fatu i faʻataʻa nā ʻoutou e rave. E ʻua rave ʻoutou i te reira mā te faʻahiahia. ʻEi hiʻoraʻa, ʻua faʻaʻohipa ʻoutou i te mau rāveʻa haʻaparareraʻa, e faʻaʻohiparaʻa ʻāpī nō te ʻimi mai i te taʻata tei ineine i te ʻapo mai i te haʻapiʻiraʻa nō niʻa i te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa o te ʻevanelia a Iesu Mesia. Nō te tāvini itoitoraʻa ʻoutou mai te au i tō ʻoutou ʻaravihi, ʻua ʻite au ē, ʻua māuruuru te Fatu i tā ʻoutou mau tautoʻoraʻa. ʻUa ʻite au ē, e haʻamaitaʻi tā ʻoutou tāviniraʻa i tō ʻoutou oraraʻa. ʻIa haʻamāuruuruhia ʻoutou i tā ʻoutou misiōni, ʻa haʻamanaʻo ē ʻaita ʻoutou i haʻamāuruuruhia i te ʻohipa i roto i te ʻĒtārētia. ʻA patu i niʻa i te mau peu maitaʻi tā ʻoutou i haʻapiʻi i roto i te misiōni. ʻA tāmau noa i te haʻapūai i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū. ʻA faʻaitoito i te ʻohipa, ʻa pure, e haʻapaʻo i te parau a te Fatu. ʻA faʻatura i te mau fafauraʻa tā ʻoutou i rave. ʻA tāmau i te haʻamaitaʻi i te taʻata e i te tāvini ia rātou. Tē pure nei au ē, e ʻite mai ʻoutou te feiā ʻāpī tamāroa e te feiā ʻāpī tamāhine, e tō ʻoutou nā metua, e pāpū hoʻi ia ʻoutou te huru te tāviniraʻa mitionare e haʻamaitaʻi a muri noa atu i tō ʻoutou oraraʻa. ʻIa ʻite mai ʻoutou i roto i tō ʻoutou feruriraʻa, e i roto i tō ʻoutou ʻāʻau, i te mana nō te aniraʻa tā te Fatu i tuʻu i nā mitionare rahi ra, i te mau tamaiti a Mōtia ra. ʻUa nā ʻō ʻoia, ʻA haere atu, e ʻa faʻatiʻa i tāʻu parau. E ʻa faʻaʻoromaʻi ʻoutou i te faʻaʻoromaʻiraʻa roa e te mau ʻati. E ʻa faʻariro ʻoutou ia ʻoutou iho ei hiʻoraʻa maitaʻi i roto iāʻu. E faʻariro vau ia ʻoutou ei mauhaʻa i roto i tōʻu nei rima, nō te faʻaoraraʻa i te mau taʻata e rave rahi. ʻIa haʻamaitaʻi te Atua ia ʻoutou, e te feiā ʻāpī o te ʻĒtārētia ē, ʻia tupu tō ʻoutou hinaʻaro nō te faʻaineine e nō te tāvini iāna. ʻO tāʻu ïa pure i teie poʻipoʻi, i te iʻoa o Ietu Metia, te Fatu. ʻĀmene. After receiving an invitation to come and see, I muri aʻe i tōʻu tītau-manihini-raʻa-hia i te faʻanahoraʻa haere mai e hiʻo, ʻua ʻāmui mai au i te ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te Mau Mahana Hopeʻa Nei, nō te taime mātāmua i te 26raʻa o tōʻu matahiti. Nō faʻataʻa-ʻē-noa-hia iho nei au i tāʻu tāne mātāmua. E tamaiti 3 matahiti tāʻu, e ʻua ʻite au i tōʻu faufaʻa ʻore e tōʻu riʻariʻa. I tōʻu tomoraʻa mai i roto i te tiʻahapa, ʻua ʻī au i te māhanahana. ʻA ʻite ai au i te faʻaroʻo e te ʻoaʻoa o te feiā e haʻati ra iāʻu. Tei reira mau te haʻapūraʻa ʻia tupu anaʻe te vero. Toru hepetoma i muri mai, ʻua rave au i te fafauraʻa nō te bāpetizoraʻa e tōʻu Metua i te ao ra. E ʻua haʻamata vau i tōʻu tere ei pipi nā te Metia, noa atu ē, e ʻere tōʻu oraraʻa i te mea maitaʻi roa i te roaraʻa o teie tere. Nōʻu nei, nō te fāriʻi i taua mau haʻamaitaʻiraʻa mure ʻore ra, e rave rahi tuhaʻa i te pae tino nei, e i te pae vārua e tiʻa ʻia faʻanahohia. ʻUa faʻahoʻi-faʻahou-hia mai, e ʻua parauhia te ʻevaneria a Ietu Metia. ʻUa patuhia te fare pureraʻa, e ʻua haʻapaʻo maitaʻihia. Tē vai nei hōʻē faʻatereraʻa nō te ʻĒtārētia, mai te perofeta e tae atu i te feiā faʻatere o te fenua iho. E te hōʻē ʻāmaʻa tei ʻī i te mau mero nō te fafauraʻa, tei ineine i te tauahi mai iāʻu e i tāʻu tamaiti, arataʻihia ai māua i te Faʻaora ra. E tē faʻaʻamuhia nei te taʻata tātaʻitahi i te parau maitaʻi a te Atua. E tē hōroʻahia nei te mau rāveʻa nō te tāvini. Mai te haʻamataraʻa mai ā, ʻua ʻimi te Atua i te haʻaputuputu e i te faʻanaho i tāna mau tamariʻi nō te faʻatupu i tō tātou tāhuti ʻore e te ora mure ʻore. Mā te reira fā, ʻua faʻaue mai ʻoia ia tātou ʻia patu i te mau vāhi haʻamoriraʻa, i reira mātou e fāriʻi ai i te ʻite e te mau ʻōroʻa nō te faʻaoraraʻa e te faʻateiteiraʻa. E rave ai e e haʻapaʻo ai i te mau fafauraʻa o tē tāʻamu ia tātou ia Ietu Metia. E faʻaʻahuhia ai i te mana nō te Atua ra, e e putuputu pinepine ai nō te haʻamanaʻo ia Ietu, e nō te haʻapūai i te tahi e te tahi i roto iāna. Tē vai nei te faʻanahonahoraʻa a te ʻĒtārētia e tōna mau tiʻahapa nō tō tātou maitaʻi i te pae vārua. Te ʻĒtārētia ʻo te paʻepaʻe ïa, i reira tātou e patu ai i te mau ʻutuāfare mure ʻore. ʻA paraparau ai au i te hōʻē hoa e faʻaruru nei i te fifi i roto i tōna oraraʻa, ʻua ani atu vau, e aha tōna huru i te pae nō te moni. Mā te roimata, pāhono mai nei ʻoia ē, tē tauturu nei tōna ʻepetitopo iāna nā roto i te moni haʻapaeraʻa māʻa. ʻUa nā ʻō faʻahou mai ʻoia, ʻaita vau i ʻite i hea rā mātou i teie mahana, ʻāhiri ʻaita te ʻĒtārētia. Pāhono atu ra vau, te ʻĒtārētia ʻo te mau mero ïa, ʻo rātou tē hōroʻa nei mā te ʻāʻau tae e te ʻoaʻoa i te mau ō haʻapaeraʻa māʻa, nō te tauturu i te feiā i rotopū ia tātou, tei roto i te hepohepo. Tē fāriʻi nei ʻoutou i te mau hotu o tō rātou faʻaroʻo, e tō rātou onoono ʻia peʻe ia Ietu Metia. Tōʻu mau hoa pipi nā te Metia, ʻeiaha na tātou e haʻafaufaʻa ʻore i te ʻohipa ʻumerehia tā te Fatu e faʻatupu nei nā roto ia tātou, tāna ʻĒtārētia. Noa atu tō tātou mau hapehape, i te tahi taime e feiā hōroʻa tātou, e i te tahi atu e feiā fāriʻi tātou. ʻUa riro rā tātou pāʻatoʻa ei ʻutuāfare hōʻē i roto i te Metia. Tāna ʻĒtārētia ʻo te faʻatereraʻa ïa, tāna i hōroʻa mai nō te arataʻi e nō te haʻamaitaʻi ia tātou. ʻIa haʻamori anaʻe tātou iāna, e ʻia tāvini anaʻe tātou i te tahi e te tahi. ʻUa tātarahapa mai te tahi mau tuahine i te manaʻoraʻa ē, e ʻere rātou i te mero itoito i roto i te tōtaiete tauturu, nō te mea tē tāvini nei rātou i roto i te Perimere, ʻaore rā i te feiā ʻāpī tamāhine. Tei roto teie mau tuahine i te mau mero itoito roa aʻe nō te tōtaiete tauturu, nō te mea tē tauturu nei rātou i tā tātou mau tamariʻi e i te feiā ʻāpī taoʻa rahi, i te haʻapūairaʻa i tō rātou faʻaroʻo iā Iesu Mesia. ʻAita te tōtaiete tauturu i tāʻōtiʻahia i te hōʻē piha i roto i te hōʻē tiʻahapa, i te hōʻē haʻapiʻiraʻa i te tāpati, i te hōʻē activité, ʻaore rā i te hōʻē peretiteniraʻa i roto i te fenua iho, ʻaore rā i te peretiteniraʻa rahi. Te tōtaiete tauturu, ʻo te mau vahine ïa nō te fafauraʻa o te ʻĒtārētia, ʻo tātou ïa, tātou tātaʻitahi, e ʻo tātou pāʻatoʻa. ʻO tā tātou ʻāmuiraʻa nā te ao nei, nō te aroha e nō te tāviniraʻa. Nā te vāhi atoʻa, i te mau vāhi atoʻa e haerehia e tātou, e riro noa tātou ei tuhaʻa nō te tōtaiete tauturu. ʻA faʻaitoito ai tātou i te faʻatupu i tāna fā hanahana. ʻOia hoʻi, e rave faʻaoti te mau vahine i te ʻohipa a te Atua, mā te taʻata hōʻē e mā te ʻāmui. I te hōroʻaraʻa i te tauturu, te tautururaʻa i te veve, te tautururaʻa i te maʻi, te tautururaʻa i te feaʻa, te tautururaʻa i te ʻite ʻore, te tautururaʻa i te mau mea atoʻa e haʻamārirau nei i te ʻoaʻoa e te haereraʻa i mua. Tē vai atoʻa nei te reira huru meroraʻa i roto i te mau pupu peretipūtero e i te faʻanahoraʻa o te ʻĒtārētia. Nō te mau faito matahiti atoʻa, ʻoia atoʻa tā tātou mau tamariʻi e te feiā ʻāpī. ʻUa hau atu te ʻĒtārētia i te mau fare pureraʻa e i te faʻatereraʻa nō te haʻapaʻoraʻa faʻaroʻo. Te ʻĒtārētia, ʻo tātou ïa te mau mero. ʻO tātou te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻO te Mesia te upoʻo, e te perofeta ei ʻauaha nōna. ʻUa parau mai te Fatu ē, inaha, ʻo teie tāʻu nei mau haʻapiʻiraʻa tumu, ʻo rātou atoʻa ʻo tē tātarahapa, e ʻo tē haere mai iāʻu nei, ʻo rātou ïa tāʻu nei ʻĒtārētia. E i teie nei, ʻo ʻoia nō tāʻu nei ʻĒtārētia, e ʻo tē vai pāpū noa i roto i tāʻu nei ʻĒtārētia, e tae noa atu i te hopeʻa ra, ʻo ʻoia ïa tāʻu e faʻatumu i niʻa i tāʻu nei papa. Te mau tuahine, te mau taeaʻe, e mataʻu tātou ʻia ʻite ē, e haʻamaitaʻiraʻa mau te riroraʻa ei mero nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia. I reira tātou e tāhōʻē ai i tō tātou faʻaroʻo, te ʻāʻau, te pūai, te manaʻo, e te rima, nō te faʻatupu i tāna mau temeio pūai rahi. E ʻere hoʻi te tino nei nō te ʻĒtārētia a te Mesia nei i te mero hōʻē, e rave rahi rā. ʻUa parau te hōʻē feiā ʻāpī tamāroa i tōna metua vahine: I tōʻu neʻineʻiraʻa, e te mau taime atoʻa e hōroʻa vau hōʻē tārā marite nō te tuhaʻa ʻahuru. Tē manaʻo nei au ē, nā roto i teie hōʻē tārā marite, e oti te hōʻē fare pureraʻa tāʻatoʻa i te patuhia. E ʻere ānei te mea maʻamaʻa? ʻUa putapū ʻoia, ʻua pāhono atu, e mea faʻahiahia roa. Tē ʻite ra ʻoe i te reira i roto i tō ʻoe manaʻo? ʻUa parau ʻoia, ʻē, e mea nehenehe roa rātou e rave rahi mirioni. E aʻu mau hoa here, ei faʻaroʻo tō tātou mai tō te hōʻē tamariʻi. E ʻia ʻoaʻoa i te ʻiteraʻa ē, tū te iti o tā tātou mau tautoʻoraʻa, e faʻatupu te reira i te taʻaʻēraʻa rahi i roto i te pātireia o te Atua. Tā tātou fā i roto i tōna pātireia, ʻo te ʻāfaʻiraʻa mai i te tahi e te tahi, i te Mesia ra. Mai tā tātou e taiʻo nei i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻua hōroʻa te Faʻaora i te aniraʻa i tō taʻata Nephi. Tē vai ra ānei te feiā maʻi i rotopū ia ʻoutou, ʻa hōpoi mai ia rātou i ʻō nei. E feiā roʻohia ānei i te tahi atu mau huru ʻati, ʻa hōpoi mai ia rātou i ʻō nei. E faʻaora vau ia rātou, e aroha hoʻi tōʻu ia ʻoutou na, ʻua ʻī hoʻi tōʻu ʻāʻau i te aroha. Tē ʻite nei hoʻi au ē, ʻua navaʻi tō ʻoutou faʻaroʻo, ʻia faʻaora vau ia ʻoutou. ʻAita ānei tō tātou pāʻatoʻa e mau ʻati ʻo tē au ʻia hōpoihia i te pae ʻāvae o te Faʻaora? Tē taiʻo nei tātou, haere mai rā te mau taʻata atoʻa, mā te ʻāʻau hōʻē i te hōpoiraʻa mai i tō rātou feiā maʻi. E ʻua nā reira rātou pāʻatoʻa, e te feiā tino maitaʻi, i te piʻoraʻa ia rātou iho i raro i tōna pae ʻāvae, e ʻua haʻamori atura iāna. Mai te hōʻē tamaiti iti, tei ʻaufau i te tuhaʻa ʻahuru mā te faʻaroʻo, te hōʻē metua vahine ʻōtahi, e hinaʻaro nei i te aroha hōroʻa o te Fatu, te hōʻē metua tāne e tautoʻo nei nō te aupuru i tōna ʻutuāfare. I tō tātou mau tupuna e hinaʻaro nei i te mau ʻōroʻa nō te faʻaoraraʻa, e te faʻateiteiraʻa. Ia tātou tātaʻitahi, ʻo te faʻaʻāpī nei i te mau fafauraʻa e te Atua, i te mau hepetoma atoʻa, tē hinaʻaro nei tātou i te tahi e te tahi. E nehenehe tātou e ʻāfaʻi i te tahi e te tahi, i te faʻaoraraʻa ora a te Faʻaora. E aʻu mau tuahine, e mau taeaʻe here ē, tē tūtava nei tātou ʻia riro ei hōʻē ā tō rātou ʻāʻau, e ʻia hōʻē ā tō rātou feruriraʻa, e ʻia riro ei taʻata haʻehaʻa, te auraro, te marū, ʻōhie ʻia tāparu atu, tei ʻī i te faʻaʻoromaʻi, e te hitahita ʻore, tei au maitaʻi i te mau mea atoʻa, tei itoito i te haʻapaʻoraʻa i te mau faʻaueraʻa a te Atua, i te mau taime atoʻa. Tē tūtava nei tātou ʻia riro mai iā Iesu Mesia ra. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ei ʻĒtārētia nā te Mesia, ʻo tātou te mau rāveʻa nā roto i te reira e rave ai te tō tātou Faʻaora e te Tāraʻehara ʻo Iesu Mesia i tāna mau ʻohipa rahi roa aʻe, mai teie nei atu, e tae atu i te taime e hoʻi faʻahou mai ai ʻoia. Mai tā te Peresideni Russell M. Nelson i haʻapiʻi, ʻua parau te Fatu ē, inaha e rave ʻoiʻoi au i tāʻu ʻohipa i te tau mau nō te reira. E tē hōroʻa atu nei au ia ʻoutou te faʻaueraʻa ʻia haʻaputuputu ʻāmui mai ʻoutou ia ʻoutou iho, e ʻia faʻanahonaho ia ʻoutou iho, e ʻia faʻaineine ia ʻoutou iho, e ʻia haʻamoʻe ia ʻoutou iho. ʻOia ia, ʻia tāmā i tō ʻoutou ʻāʻau, e ʻia horoi tāmā hoʻi i tō ʻoutou mau rima, e tō ʻoutou mau ʻāvae, i mua iāʻu nei, ʻia tiʻa iāʻu nei ʻia tāmā atu ia ʻoutou na. ʻA pāhono anaʻe i te aniraʻa a te Atua, mā te ʻī i te ʻoaʻoa, nō te haʻaputuputu ʻāmui, te faʻanahonaho, te faʻaineine, e te haʻamoʻe ia tātou iho. And I give unto you a commandment, that you assemble yourselves together, and organize yourselves, and prepare yourselves, and sanctify yourselves, yea, purify your hearts, and cleanse your hands and your feet before me, that I may make you clean. May we respond to this divine invitation and joyfully assemble, organize, prepare, and sanctify ourselves, is my humble prayer. In the name of Jesus Christ. I te iʻoa o Iesu Mesia ra. ʻĀmene. My wife Susan, our three sons and their wives. E faʻaʻite atu tāʻu vahine ʻo Susan ia ʻoutou, nā reira atoʻa tā māua e toru tamariʻi e tā rātou vahine, e tō mātou mau moʻotua, e ʻo Elder Quentin L. Cook, tōʻu hoa pārahiraʻa nō te pupu nō te Tino 12, 15 matahiti i teie nei ē, ʻaita vau i ʻite roa i te hīmene. Noa atu rā tōʻu māuiui i te hīmene, mea au rā nāʻu ʻia hīmene i te mau hīmene nō te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa. E tauturu mai te ʻānoʻiraʻa nō te mau parau faʻaūru e te pehe nehenehe mau, ʻia haʻapiʻi i te mau parau tumu rahi nō te ʻevaneria, e putapū tōʻu vārua. Te hōʻē hīmene pureraʻa tei haʻamaitaʻi rahi i tōʻu oraraʻa, ʻo te hīmene ïa, Ara mai tātou. ʻUa feruri aʻe nei au ē, ʻua ʻapo mai au i te haʻapiʻiraʻa nō niʻa i te hōʻē parau o te faʻahoʻiraʻa o terā hīmene. ʻAore mātou e haʻapaʻo i te parau a te ʻenemi, maori rā te Atua anaʻe. ʻAore mātou e haʻapaʻo. ʻIa hīmene au i te hīmene Ara mai tātou, nā roto i te reo Peretāne, pinepine au i te feruri i te mau taʻata i roto i te ʻōrama rahi, tē haere tiʻa ra i mua nā niʻa i te ʻēʻa, e ʻaita rātou i mau noa ihora, ʻua mau pāpū rā i taua ʻauri tāpeʻaraʻa ra, e tae roa mai rātou i taua tumu rāʻau ra, e ʻamu ihora i te hotu o te tumu rāʻau. ʻUa faʻaʻite Lehi i te parau nō te mau taʻata i rave rahi i roto i terā fare rahi e te ʻaʻano, tē faʻatoro ra i tō rātou rima nō te tāhito iāna, e te mau taʻata hoʻi e ʻamu ra i taua hotu ra. Mea faʻahiahia tāna pāhonoraʻa i te faʻahuehuraʻa e te faʻaʻinoraʻa, e te moʻehia. ʻAore rā mātou i haʻapaʻo noa atu ia rātou. Tē pure nei au ʻia haʻamaitaʻi mai te Vārua Maitaʻi ia tātou, mā te haʻamāramarama ia tātou tātaʻitahi, ʻa feruri ʻāmui ai nā hea tātou e nehenehe ai e haʻapūai, ʻia ʻore e haʻapaʻo noa atu i te mau mana ʻino, e te mau reo faʻaʻoʻo o tō tātou nei ao. ʻIa haʻapaʻo tātou, te auraʻa ra ʻua haru mai tō tātou mata i te hiʻo atu ra i te hōʻē taʻata ʻaore rā te hōʻē mea. E tē aʻo mai nei ïa te mau parau o te hīmene Ara mai tātou, ʻia rave i te faʻaotiraʻa pāpū ʻeiaha e hiʻo atu i te parau a te ʻenemi. E tē hōroʻa mai nei ïa ʻo Lehi e te taʻata e rave ra i te hotu nō te tumu rāʻau, i te hōʻē hiʻoraʻa pūai nō te ʻoreraʻa e hiʻo atu i te faʻaʻoʻoraʻa e te tāhitohito, e tae pinepine roa mai nei, mai roto mai te fare rahi e te ʻaʻano. Nā te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia i pāpaʻihia nā te Vārua o te Atua ora ra i niʻa i te papa taʻata ra i tō tātou ʻāʻau, e faʻarahi tō tātou ʻaravihi ʻia ʻore e haʻapaʻo noa atu i te mau faʻanevanevaraʻa e rave rahi, te ʻōʻoniraʻa e te faʻaruri-ʻē-raʻa manaʻo o te ao hiʻa. E hiʻoraʻa nā te faʻaroʻo rōtahi i roto e i niʻa i te Fatu Iesu Mesia, e haʻapūai ia tātou i te pae vārua. Te faʻaroʻo i te Tāraʻehara e parau tumu ïa nō te ʻohipa e te mana. ʻIa ʻohipa tātou mai te au i te mau parau mau o tāna ʻevaneria, E haʻamaitaʻihia tātou i te ʻaravihi pae vārua, ʻia haere tiʻa atu i mua nā roto i te mau fifi o te tāhuti nei, ʻa rōtahi noa ai i niʻa i te ʻoaʻoaraʻa tā te Faʻaora e pūpū nei ia tātou. ʻOia mau, ʻia rave tātou i te ʻohipa tiʻa, ʻaita e faufaʻa e mataʻu, ʻua fātata roa mai te Fatu. Nā te tomoraʻa i roto i te mau fafauraʻa moʻa e te fāriʻiraʻa mā te tiʻamā i te mau ʻōroʻa nō te autahuʻaraʻa, e hāniti ia tātou e ruʻuruʻu hoʻi i niʻa i te Fatu Iesu Mesia e te Metua i te ao ra. Te auraʻa ʻōhie nō te reira, ʻoia hoʻi, e tuʻu tātou i tō tātou tiʻaturi i niʻa i te Faʻaora, ei tiʻa pāruru nō tātou e ʻia ārai, mā te tūruʻi i niʻa i tōna maitaʻi rahi, tāna tāhitiʻaraʻa e tōna aroha i roto i te tere o te oraraʻa nei. ʻIa haere mai tātou i te Mesia mā te ʻāueue ʻore e ʻua hānitihia iāna ra, e fāriʻi ia tātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa tāmāraʻa e te faʻaoraraʻa māuiui e te haʻapūairaʻa nō tāna tāraʻehara taʻotiʻa ʻore e te mure ʻore. Maori te oraraʻa, e te hereraʻa, e te pūpūraʻa iāna nā roto i te fafauraʻa, e tupu ai te tūʻatiraʻa i te Fatu, e tūʻatiraʻa hōhonu i roto ia tātou iho, e te pūai hoʻi i te pae vārua. ʻIa faʻatura tātou i te mau tītauraʻa nō te mau fafauraʻa e te mau ʻōroʻa moʻa, e rahi noa atu ia tātou i te haʻafātata marū iāna, mā te ʻite i te ʻohipa a tōna hanahana e tōna vai pāpūraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. E i reira Iesu e hau atu i te hōʻē noa taʻata rahi i roto i te mau ʻāʻamu nō te mau pāpaʻiraʻa moʻa. E faʻaūru tōna hiʻoraʻa e tāna mau haʻapiʻiraʻa i tō tātou mau hinaʻaro atoʻa, e tō tātou mau manaʻo, e tā tātou mau ʻohipa. ʻIa ʻite ʻoutou, eʻita tāʻu e nehenehe e faʻatano atu i te nātura mau e te mana mau o tō tātou tūʻatiraʻa i te Tamaiti tiʻafaʻahou, e te ora a te Atua. Nā roto i te fafauraʻa, tē faʻaʻite nei rā vau ē, e mea pāpū mau te tūʻatiraʻa iāna e i te Metua i te ao ra. ʻO te puna rahi hope hoʻi nō te taiā ʻore, e te hau, e te ʻoaʻoa, e te pūai pae vārua, e tiʻa ai ia tātou, ʻeiaha e mataʻu noa atu te faʻahaʻamāraʻa a te ʻenemi ia tātou. E pipi nā Iesu Mesia tei rave i te fafauraʻa e ʻo tē haʻapaʻo i te fafauraʻa, e haʻamaitaʻihia tātou ʻia parau, ʻa rohi tei te pae Iesu tātou. E ʻia ʻore e haʻapaʻo i te mau mana ʻino e te faʻaʻoʻoraʻa a te taʻata noa. As I visit with members of the church around the world, I often ask them this question: What helps you to heed not worldly influences, mocking, and scorn? And their answers are most instructive. Valiant members often highlight the importance of inviting the power of the Holy Ghost into their lives through meaningful scripture study, fervent prayer, and proper preparation to participate in the ordinance of the sacrament. Also mentioned frequently are the spiritual support of faithful family members and trusted friends, the vital lessons learned through ministering and serving in the Lord's restored church, and the capacity to discern the absolute emptiness of anything in or coming from the great and spacious building. I have noted in these member responses a particular pattern that is especially Ua tāpeʻa mai au i te hōhoʻa taʻa ʻē, te faʻahiahia i roto i te pāhonoraʻa a teie mau mero. ʻA tahi roa, e ʻiteraʻa pāpū ʻāueue ʻore tō te mau pipi nō te faʻanahoraʻa nō te ʻoaʻoa a te Metua i te ao ra, e nō te tiʻaraʻa o Iesu Mesia ʻei tāraʻehara e ʻei faʻaora nō tātou. E te piti, nō rātou iho terā ʻite pae vārua. Nō rātou iho terā ʻite pae vārua. E te tiʻaturi pāpū, te taʻata tātaʻitahi, e mea taʻa ʻē tōna e tōna, e ʻere i te hōʻē parau rahi noa, e te vai manaʻo. ʻUa faʻaroʻo vau i te mau vaerua paieti mau, e paraparau mai nō te mau fafauraʻa e hōroʻa nei te pūai nō te upoʻotiʻa i niʻa i te pātoʻiraʻa, e nō tō rātou tūʻatiraʻa i te Fatu ora. E turu nei ia rātou nā roto i te mau taime maitaʻi, i te mau taime ʻino. Nō te mau taʻata, ʻoia mau, e Faʻaora ia Iesu Mesia nō rātou iho. Tē tere nei te mau fafauraʻa i te mau ʻōroʻa nō te ʻevaneria mai te hōʻē ʻaveiʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Te ʻaveiʻa e tauihaʻa ia nō te faʻaʻite i nā ʻāpoʻo mataʻi tumu, te ʻApatoʻerau, te ʻApatoʻa, te Hitiʻa o te Rā, e te Toʻa o te Rā, nō te fano i te hōʻē vāhi, e nō te hiʻo i te hōhoʻa fenua. Nā reira atoʻa, e faʻatoro tā tātou mau fafauraʻa e te mau ʻōroʻa i niʻa i tō tātou tūʻatiraʻa i te Fatu Iesu Mesia. Mā te tauturu ʻia haʻamanaʻo noa i te reira, ʻa haere ai tātou i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa. Te ʻāpoʻo maitaʻi tumu nō tātou pāʻatoʻa i te tāhuti nei, ʻo te haereraʻa ia i te Mesia, ʻia maitaʻi roa tātou iāna. E tauturu mai te mau fafauraʻa e te mau ʻōroʻa moʻa ʻia rōtahi noa i niʻa i te Faʻaora, ʻia tūtava hoʻi maoti tōna aroha, ʻia rahi atu ā tātou i te riroraʻa mai iāna te huru. Te mea pāpū roa, e mana ʻite-ʻore-hia e te mata, te tauturu iāʻu e iā ʻoe i roto i teie tumu hanahana nō te parau mau. ʻO tō tātou tūʻatiraʻa i te Atua iā Iesu Mesia nā roto i te fafauraʻa, te rēni e fāriʻi ai tātou i te ʻaravihi e te pūai, ʻia ʻore e haʻapaʻo noa atu. E haʻapūaihia te nātiraʻa ʻia tāmau noa tātou i te mau maitaʻi i te auri tāpeʻaraʻa ra. I te uiraʻa a nā taeaʻe ʻo Nephi ē, e aha te auraʻa nō te auri tāpeʻaraʻa tā tō tātou Metua i ʻite? ʻUa parau atu ra Nephi iā rāua ʻo te parau ia a te Atua, e te taʻata atoʻa ʻo tē haʻapaʻo i te parau a te Atua, e ʻo tē mau maitaʻi i te reira, e ʻore ia rātou e pohe. E ʻore hoʻi te mau faʻahemaraʻa e te mau ihe auahi a te ʻenemi ra e haʻapōiri iā rātou, nō te arataʻi iā rātou i te pohe. E hiʻo maitaʻi na ē, te ʻaravihi nō te pātoʻi i te mau faʻahemaraʻa e te mau ihe ʻūʻana a te ʻenemi, ʻua parau fafauhia ia i te mau taʻata tei mau maitaʻi. ʻEiaha rā tei mau ihora i te parau a te Atua. E mea faʻahiahia ʻia ʻite ē, ʻua parau te ʻāpōsetolo Ioane iā Iesu Mesia ei Parau, te Roto. I vai na te Roto i te mātāmua ra, i te Atua ra hoʻi te Roto, e ʻo te Atua hoʻi te Roto. Nāna i hāmani te mau mea atoʻa nei, ʻaore roa e ʻere ʻoia i te hōʻē mea i hāmanihia. I riro mai nei te Roto ei taʻata, e ʻua pūhapa mai i ō tātou nei. E ʻua ʻite mātou i tōna hanahana, mai te hanahana e au i te Tamaiti fānau tahi a te Metua ra, ʻua ʻī i te maitaʻi e te parau mau. Nō reira, hōʻē o te mau iʻoa o Iesu Mesia, ʻo te Parau ia, te Roto. Hau atu, tē parau nei te hīroʻa faʻaroʻo 8 ē, tē tiʻaturi nei mātou ē, ʻo te Pīpīria ra ʻo te parau ia a te Atua, ʻia tiʻa i te ʻiritiraʻahia, e tē tiʻaturi atoʻa nei mātou ē, ʻo te Puta a Moromona, ʻo te parau ia a te Atua. Nō reira, te mau haʻapiʻiraʻa a te Faʻaora mai tei pāpaʻihia i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻo te parau atoʻa ia. E parau ia vau ē, te mau pāpūraʻa i te parau o te Atua, ʻoia ia, e haʻamanaʻo, e faʻatura, e haʻapūai tō tātou iho tūʻatiraʻa i te Faʻaora, e i tōna Metua nā roto i te mau fafauraʻa, i te mau ʻōroʻa o te ʻevanelia i faʻahoʻihia mai. E te piti, e faʻaʻohipa nā roto i te pure, mā te pāpū e te tāmau noa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e te haʻapiʻiraʻa a te mau perofeta ora, e te mau ʻāpōsetolo ora, ei puna nō te parau mau i heheuhia mai. Mai te mea ʻua ruʻuruʻuhia tātou, e ʻua mau maitaʻi i te Fatu, e ʻua taui-roa-hia tātou nā roto i te oraraʻa i tāna haʻapiʻiraʻa tumu, tē parau fafau atu nei au ē, e haʻamaitaʻihia tātou, te taʻata hōʻē, te pupu taʻata, e tiʻa noa tātou i te mau vāhi moʻa, e ʻore roa tātou e faʻanuʻu-ʻē-hia atu. Mai te mea e ʻati atu tātou i te Mesia, e ʻati mai ia ʻoia ia tātou, mā te ʻāpeʻe ia tātou. E mea pāpū roa ē, i te mau mahana nō te tāmataraʻa, e ʻoaʻoa tōna feiā moʻa, mā te haʻamanuia i te tumu nō te parau mau. Haere tiʻa i mua, mau maitaʻi. ʻEiaha e haʻapaʻo noa atu. Tē faʻaʻite nei au ē, maoti te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te mau fafauraʻa, i te mau ʻōroʻa o te ʻevanelia a te Faʻaora i faʻahoʻihia mai, e tiʻa ia tātou ʻia haere tiʻa i mua i roto i te ʻohipa a te Fatu, ʻia mau maitaʻi iāna ra ei parau nā te Atua. E ʻia ʻore e haʻapaʻo noa atu i te mau tauhoaniraʻa a te ʻenemi. I roto i te ʻaroraʻa nō te maitaʻi, ʻia faʻatoro tātou tātaʻitahi i te ʻoʻe, ʻoia hoʻi te ʻoʻe pūai nō te parau mau. Nā roto i te iʻoa moʻa o te Fatu ra Iesu Mesia, ʻāmene. This is the Saturday morning session of the 192nd Annual General Conference of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Mahana māʻa nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. We will now be pleased to hear from Elder Neil. E ʻoaʻoa tātou i teie nei ʻia faʻaroʻo mai ia Elder Neil Andersen, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro. E peʻehia mai ʻoia e nā Elder Eduardo Gavarret e Larry S. Casher nō te 70. My dear brothers and sisters, as we experience sobering days of commotion, Tē nā roto ra tātou i te mau mahana ʻoto mau, e te ʻārepurepu e te mārōraʻa, e nō te taʻata e rave rahi, te māuiui rahi, ʻua ʻī ra tō tātou ʻāʻau i te māuruuru rahi, nō tō tātou Faʻaora, e nō te mau haʻamaitaʻiraʻa mure ʻore a te ʻevanelia a Iesu Mesia i faʻahoʻihia mai. ʻUa here tātou iāna, e ʻua tiʻaturi tātou iāna, e tē pure nei tātou, e peʻe a muri noa atu tātou iāna. ʻUa riro te ʻohipa rahi e te natirara i niʻa ia tātou ei haʻamaitaʻiraʻa e ei fifi, e ʻohipa taʻa ʻē i tō tātou nei anotau. I roto i te hōʻē ao nō te rāveʻa tūreiʻraʻa tōtiare, e te mau purūmu rahi nō te mau parau, e nehenehe te reo o te hōʻē taʻata e faʻarauhia e rahi roa ʻino. E haere taua reo ra, noa atu rā te parau mau, e te parau hape, te au e te faʻaʻino, te maitaʻi e te taehae, nā te ao atoʻa nei i reira rā. Pinepine te mau piʻaraʻa tūreiʻraʻa tōtiare nō te manaʻo maitaʻi, te hāmani maitaʻi, i te haere māmū noa, te mau parau vahavaha ra, e te riri, e paʻaina mai ā i tō tātou tariʻa, nō niʻa ānei i te parau poritita, te mau taʻata i roto i te parau ʻāpī, ʻaore rā te manaʻo nō niʻa i te parareraʻa mai peʻe. ʻAita e taʻata, e ʻaita e tumu parau e pāruru-ʻē-hia i te peu tōtiare, nō te parau māʻiti i tōna pae. Nō niʻa atoʻa i te Faʻaora e tāna ʻevanelia i faʻahoʻihia mai. E poroʻi te aʻoraʻa i niʻa i te mouʻa nā te taʻatoʻaraʻa. ʻUa hōroʻa-taʻa-ʻē-hia rā te reira i te mau pipi a te Faʻaora, ʻo rātou tei māʻiti e peʻe iāna. ʻUa haʻapiʻi te Faʻaora e nāhea i te ora i terā tau e ʻite nei, i roto i te hōʻē ao tāhitohito. E ao tō tei faʻatupu i te parau hau ra, e parauhia rātou ʻo te tamariʻi nā te Atua, tāna i parau. Mā te pāruru o tō tātou Faʻaora ia Iesu Mesia, ʻua riro tātou ei taʻata faʻatupu hau, i te tīnairaʻa, ʻoia hoʻi te faʻahauraʻa, te tāmarūraʻa, e te tūpoheraʻa i te mau ihi auahi atoʻa a te ʻenemi. ʻA rave ai tātou i tā tātou tuhaʻa, tē parau nei ʻoia ē, e pāruruhia tātou, e parauhia tātou ei tamariʻi nā te Atua. Te mau taʻata atoʻa i niʻa i te fenua nei, e huaʻai ia nā te Atua. ʻIa parauhia rā tātou ei tamariʻi nā te Atua, e auraʻa rahi aʻe ia, rahi roa aʻe. ʻIa haere tātou ia Iesu Mesia, e ʻia rave tātou i te mau fafauraʻa i mua iāna, ʻua riro tātou ei tōna huaʻai, e ei feiā ʻāiʻa i te pātireia o te Atua, e mau tamariʻi nā te Mesia, ʻoia hoʻi, tāna mau tamariʻi tamāroa e tāna mau tamāhine. Nāhea te taʻata faʻatupu hau i te faʻahau e i te tāmarū i te mau ihi auahi? Pāpū roa e ʻere nā roto i te ʻoriʻoriraʻa i mua i te feiā faʻatiʻo ia tātou. ʻAita, nā roto rā i te vai pāpū noa raʻa i niʻa i tō tātou faʻaroʻo, mā te faʻaʻite i tō tātou mau tiʻaturiraʻa mā te manaʻo pāpū, mā te riri ʻore noa e te tairoiro ʻore. ʻAita i maoro aʻenei, i mua i te hōʻē parau teimaha tei faʻahapa i te ʻĒtārētia, ʻua pāhono atu te ʻorometua Brown, e tiʻa nō te tiʻaraʻa tīvira, e ʻorometua hoʻi nō te toru o te ʻĒtārētia Baptista i San Francisco. Teie tāna i parau. Tē faʻatura nei au i te ʻite e te hiʻoraʻa a te taʻata pāpaʻi i teie mau parau. Teie nei rā, ʻaita vau e ʻite ra i tāna e ʻite ra. Nōʻu nei e ʻoaʻoa iti rahi te mātauraʻa i teie nau feiā faʻatere o te ʻĒtārētia mai te Peretiteni Nelson. Iāʻu nei, tē faʻahōhoʻa nei rātou i te faʻatereraʻa maitaʻi roa aʻe tā tō tātou nei fenua e nehenehe e hōroʻa. ʻUa parau faʻahou aʻera, e nehenehe e faʻahapa i te mau mea i tahito. E nehenehe e pātoʻi e fāʻi i te mau maitaʻi i ravehia ra. ʻEita rā te huru arataʻiraʻa e faʻaora i te ʻamahamaharaʻa i tō tātou fenua. Mai tā Iesu i haʻapiʻi, eʻita tātou e faʻaʻore i te ʻino nā roto i te ʻino rahi atu ā. E here tātou mā te rima hōroʻa, e ora mā te haʻamauraʻa, noa atu ē, e taʻata tā tātou e hiʻo ra e ʻenemi. E taʻata faʻatupu hau te ʻorometua Brown. ʻUa tāmarū ʻoia i te mau ihi auahi mā te hau e te faʻatura. ʻEita te taʻata faʻatupu hau e faʻaea noa, e tāparu rā mai te Faʻaora te huru. E aha te mea e hōroʻa nei i te pūai ʻo roto nō te tāmarū, nō te faʻahou, e nō te tīnai i te mau ihe e auahi, tei faʻatorohia i niʻa i te mau parau mau tā tātou i here? Nō roto mai te pūai i tō tātou faʻaroʻo ia Ietu Metia, i tō tātou faʻaroʻo i tāna mau parau. E ao tō ʻoutou i faʻaʻino mai, e ʻia paʻari haʻavare noa mai te taʻata ia ʻoutou i te mau ʻino atoʻa nei nōʻu. E utuʻa rahi hoʻi tā ʻoutou i te ao ra. I nā reira hoʻi rātou i te hāmani ʻino i te mau perofeta ra, ʻo mua ia ia ʻoutou. E piti parau tumu rahi e arataʻi nei i tō tātou hinaʻaro ʻia riro ei taʻata faʻatupu hau. ʻA tahi, ʻua hōroʻa mai tō tātou Metua i te ao ra i te taʻata tātaʻitahi i tōna tiʻamāraʻa ʻia māʻiti. E nehenehe e māʻiti i tōna iho e ʻā. Teie tiʻamāraʻa ʻia māʻiti, ʻo te hiʻo ia o te mau hōroʻa rahi roa aʻe a te Atua. Te piti, ʻāpiti i teie tiʻamāraʻa ʻia māʻiti, ʻua faʻatiʻa tō tātou Metua i te ao ra i nā pae e piti i te mau mea atoʻa ra. E tāmata tātou i te māramarama ʻia tiʻa ia tātou ʻia ʻite i te faufaʻa rahi o te maitaʻi. ʻEiaha tātou e māere i nā pae e piti, e haʻapiʻi tātou i te faʻataʻa i te maitaʻi e te ʻino. Tē ʻoaʻoa nei tātou i te haʻamaitaʻiraʻa nō te tiʻamāraʻa ʻia māʻiti, mā te māramarama ē, e rave rahi o te ʻore e tiʻaturi tā tātou e tiʻaturi. Te mea pāpū, e iti te taʻata i te mau mahana hopeʻa nei e māʻiti i te faʻariro i tō rātou faʻaroʻo ia Ietu Metia ei pū nō te mau mea atoʻa tā rātou e feruri e e rave. Nō te mau tahuʻa rave tūreiraʻa tōtiare, nehenehe te hōʻē reo tiʻaturi ʻore ʻia riro ei puʻe reo pātoʻi. Noa atu rā e puʻe reo, e māʻiti tātou i te ʻēʻa nō te taʻata faʻatupu hau. E mau taʻata e hiʻo nei i te Peretiteniraʻa Mātāmua i te pupu nō te Tino 12, mai te taʻata e tītau nei i te mau mea o te ao, mai te tiʻa poritita, te mau ʻona teitei, e te mau faʻatere nō te tāʻere. Mea taʻa ʻē roa rā tō mātou taeraʻa i niʻa i tō mātou tiʻaraʻa. ʻAita mātou i māʻitihia, ʻaore rā i ravehia nā niʻa i te hōʻē parau tino tītau. ʻAita tā mātou faʻaineineraʻa taʻa ʻē mai te mau tōroʻa ʻohipa, ʻua piʻihia mātou, e ʻua faʻatōroʻahia, nō te hōroʻa i tō mātou ʻiteraʻa pāpū nō te iʻoa o Ietu Metia, nā te ao atoʻa nei e tae roa i tō mātou aho hopeʻa. Tē faʻaitoito nei mātou i te haʻamaitaʻi, i tei pohe i te maʻi, i tei vai moʻemoʻe, i tei paruparu i te manaʻo, e tei veve i te haʻapūai i te pātireia o te Atua. Tē ʻimi nei mātou ʻia ʻite i te hinaʻaro o te Fatu e ʻia poro i te reira, ia rātou iho ā rā e ʻimi nei i te ora mure ʻore. Noa atu ā ʻo tō mātou hinaʻaro haʻehaʻa ʻia faʻaturahia i te mau haʻapiʻiraʻa a te Faʻaora e te taʻatoʻaraʻa, pinepine te mau parau a te Fatu nā roto i tāna mau perofeta i te pātoʻi, i te feruriraʻa e te peu o te ao. Mai te reira iho ā. ʻUa parau te Faʻaora i tāna mau ʻāpōsetolo: ʻIa riri mai tō te ao ia ʻoutou ra, ʻa haʻamanaʻo ē, ʻo vau tā rātou i riri mai na, hou i riri mai ai ia ʻoutou. E nā reira mai ai rātou, nō te mea ʻaore rātou i ʻite iāna i tei tono mai iāʻu. E here mau tātou, e aupuru mau tātou i te taʻata tupu atoʻa. ʻUa tūʻati tō tātou mau tiʻaturiraʻa, ʻaore rā ʻaita. ʻUa haʻapiʻi mai Ietu ia tātou i roto i te parabole nō te taʻata maitaʻi nō Tamaria ē, ʻia toro āteate i te feiā nō terā e terā tītauraʻa i te rima nō te tauturu i te taʻata tē hinaʻaro i te tauturu, e taʻata faʻatupu hau atu ia. E tītauraʻa ia i te mau ʻohipa maitaʻi e te huru ariʻi. I te ʻāvaʻe nō Fepuare, ʻua pāpaʻi te hōʻē parau i roto i te Arizona Republic, e ʻōpuaraʻa ture piti pae tei turuhia e te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, i te pāruru i te mau homo ʻāpeni, i te mau huriāte nō Arizona. Tātou nei te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, ʻua ʻoaʻoa tātou i te ʻāmuiraʻa i te aururu nō te pae faʻaroʻo, nō te mau taiete, nō te mau taʻata LGBTQ, e te mau faʻatere oraraʻa pae tīvira, mā te tiʻaturi e te faʻatura. I te hōʻē taime, ʻua ui te Peresideni Nelson mā te ʻāʻau tae, eʻita ānei e nehenehe i te mau reni ʻōtiʻa ʻeiaha e riro ei reni ʻaroraʻa? Tē faʻaitoito nei tātou ʻia riro ei taʻata i peʻe atu i te Mesia mā te hau. E parau tāora i niʻa i te Faʻaora, e te mau parau taehae mau, e ʻaita ʻoia i pāhono noa aʻe. Tē pari onoono maite mai ra te mau tahuʻa rahi e te mau pāpaʻi parau, tāhitohito mai ra. ʻAita rā Ietu i parau noa ia rātou. Te tahi taime, taʻata faʻatupu hau rā, e faʻaʻoro mai ia i te hinaʻaro ʻia faʻahoʻi atu i te parau, e faʻaea mū noa ia mā te tura. Mea māuiui te ʻāʻau nō tō tātou pāʻatoʻa nei ʻia parauhia te mau parau teimaha e te vahavaha nō niʻa i te Faʻaora, tōna feiā ʻāpeʻe e tāna ʻĒtārētia, ʻaore rā ʻia haʻapararehia te reira e te taʻata, e te taʻata tei tiʻa noa ia tātou nei, tei rave i te ʻōroʻa e tātou, e te parau pāpū e tātou nō te misiōni hanahana a Iesu Mesia. ʻUa tupu atoʻa te reira i roto i te tau tāviniraʻa a te Faʻaora. E mau pipi nā Iesu tei pihaʻi iho iāna, ʻa tupu ai tāna mau temeio hanahana roa aʻe, tei faʻaoti ʻaita e peʻe faʻahou iāna. Te vāhi ʻoto, eʻita te taʻatoʻaraʻa e vai ʻāueue ʻore noa i roto i tō rātou here i te Faʻaora, e tā rātou faʻaotiraʻa e haʻapaʻo i tāna mau faʻaueraʻa. ʻUa haʻapiʻi mai Iesu ʻia ʻōtohe i rāpae i te faʻaʻohuraʻa nō te riri e te mārō. Hōʻē hiʻoraʻa, i te faʻaūraʻa te mau Pharisea ia Iesu, e ʻua tahuʻa aʻera i te rāveʻa nō te haʻamou iāna, tē parau nei te mau pāpaʻiraʻa moʻa ē, ʻua ʻōtohe mai Iesu mai roto atu ia rātou. E ʻua tupu te mau temeio e te taʻata e rave rahi i te peʻeraʻa iāna, faʻaora atu ra ʻoia i tō rātou mau taʻata maʻi atoʻa ra. E nehenehe atoʻa tā tātou e haere ʻē atu i te mārōraʻa nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa o te taʻata. ʻEiaha rā e haʻapaʻi ia tātou i tō tātou vāhi moʻemoʻe. I Mbuji-Mayi, te Repupirita Manahune nō Tōneto, e feiā haʻapaʻo mau i te ʻĒtārētia i te mātāmua. ʻAita paʻi rātou i māramarama i tō tātou mau tiʻaturiraʻa. E ʻaita i mātau i tō tātou mau mero. ʻAita i maoro, ʻua haere māua Kathy i te hōʻē pureraʻa taʻa ʻē mau i te ʻĒtārētia i Mbuji-Mayi. E ahu ʻuoʻuo maitaʻi tō te mau tamariʻi e te mata ʻataʻata e te ʻanaʻana. ʻUa manaʻo vau e paraparau i roto ia rātou, nō niʻa i tā rātou haʻapiʻiraʻa. ʻUa faʻaroʻo rā vau e rave rahi o rātou ʻaita e haere nei i te haʻapiʻiraʻa. ʻUa ʻitehia mai e tō tātou feiā faʻatere te rāveʻa nō te tauturu atu mā te ʻāfata tautururaʻa i te ao nei nō te taʻata tātaʻitahi. I teie nei ʻua hau te 400 piahi, te tamahine, te tamaroa, te mero, te taʻata atoʻa e ʻere nō tō tātou faʻaroʻo. Tei fāriʻihia, e tei haʻapiʻihia e 16 ʻorometua e mero nō te ʻĒtārētia. ʻUa parau mai ʻo Kalama Kalanga Muia, 14 matahiti ē, nō te iti o te moni, e maha matahiti ʻaita vau i haere i te haʻapiʻiraʻa. ʻUa māuruuru rahi au i te mea tā te ʻĒtārētia e rave. I teie nei, e tiʻa iāʻu ʻia taiʻo, ʻia pāpaʻi, e ʻia paraparau nā roto i te reo farāni. Nō niʻa i te reira ʻōpuaraʻa, ʻua parau te tāvana ʻoire nō Mbuji-Mayi ē, e faʻaururaʻa mau tā te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei nōʻu. I te mea ē, te ʻohipa ra te tahi atu mau haʻapaʻoraʻa i tō rātou noa pae. ʻOutou rā, tē ʻohipa nei ʻoutou e vetahi ʻē, nō te tauturu i te huiraʻatira tei hinaʻaro i te tauturu. I te mau taime atoʻa e taiʻo vau i te Ioane pene 13, e haʻamanaʻo vau i te hiʻoraʻa maitaʻi roa o te Faʻaora ei taʻata faʻatupu hau. ʻUa horoi Iesu i te ʻāvae o te mau ʻāpōsetolo mā te here. I reira tē taiʻo ra tātou, horuhoru roa atu ra tōna ʻāʻau, i te manaʻo ra i te hōʻē o tāna i here, tē faʻaineine ra i te hoʻo iāna. Tāmata vau i te feruri i te manaʻo o te Faʻaora i roto i tōna feruriraʻa e tōna ʻāʻau, ʻa haere ai i Iuta. ʻAita Iesu i parau faʻahou nō tōna ʻāʻau horuhoru e nō te hoʻoraʻa iāna. ʻAita. ʻUa paraparau rā ʻoia i tāna mau ʻāpōsetolo nō te here, e mau parau tei tae haere nā roto i te mau tenetere. E tuʻu atu vau i te parau ʻāpī nā ʻoutou, e aroha atu ʻoutou iā ʻoutou iho, mai tāʻu e aroha atu iā ʻoutou na, ʻo te mea teie e ʻite ai te taʻata atoʻa ē, e pipi ʻoutou nāʻu, ʻia aroha ʻoutou iā ʻoutou iho. ʻIa here tātou iāna, e ʻia here tātou i te tahi, i te tahi. ʻIa riro tātou ei taʻata faʻatupu hau, ʻia parauhia tātou te mau tamariʻi nā te Atua. Tāʻu ia pure, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. On Friday, October 28, I te mahana pae 26 ʻAtopa, 1586, te moʻeraʻa a te hōʻē faʻatere e hoe noa nō te pairati, i te pae ra nā Tirona nō roto mai te nuʻu rahi Paniora ʻo tei ū atu i niʻa i te mau ʻōfaʻi nō Rātata i toʻetoʻe ra i te pae ʻeri nā niʻa Patuʻerau. ʻUa tāhuri roa te pahi. Hōʻē ʻo tei hiti i te faʻaʻite i te Faʻaora iāna e tāpeʻa rima tei hōroʻahia mai nāna e tōna hoa here, taua ʻāvaʻe hau teie e tupu ai. E tē vai ra te hōʻē parau pāpaʻi i niʻa iho, ʻaita atu e hōroʻa tāʻu nā ʻoe. ʻAita atu e hōroʻa tāʻu nō ʻoe. E pereota e tāpeʻa rima e te tahi hōhoʻa e nanaʻohia nō te hōʻē rima e tāpeʻa ra i te hōʻē māfatu, e faʻaʻiteraʻa here te reira nō te tahi vahine i tāna tāne. I tōʻu taiʻoraʻa i te ʻāʻamu, ʻua horohoru roa vau, e ʻua haʻamanaʻo vau i te tītauraʻa a te Faʻaora, e pūpū mai ʻoutou iāʻu nei tūtia nō te ʻāʻau ʻoto e te vārua tātarahapa. ʻUa feruri atoʻa vau i te ʻohipa e tupu, ʻa faʻaroʻo ai te nūnaʻa i te mau parau a te ariʻi Peniamina. E, ʻua tiʻaturi mātou i te mau parau atoʻa tā ʻoe e parau mai ia mātou, ʻo tē faʻatupu i te hōʻē tauiraʻa rahi i roto ia mātou, ʻoia hoʻi i roto i tō mātou ʻāʻau, ʻia ʻore mātou i hinaʻaro faʻahou i te rave i te ʻino, ʻia rave tāmau noa ra i te maitaʻi. E faʻaʻite atu vau i te hōʻē ʻohipa tei tupu i niʻa iāʻu, 12 raʻa o tōʻu matahiti, ʻo tāʻu e haʻamanaʻo noa nei i teie mahana. ʻUa parau mai tōʻu māmā ē, e tuaroto haʻaviti mai, ʻua taere roa tāua nō te pureraʻa. Māmā, e faʻaea vau ʻia pāpā ra i teie mahana tāʻu e pāhono. ʻUa pāpūhia ʻoe, e tītauhia ʻoe ʻia ʻāmui atu i roto i tā ʻoe mea pupu-ʻōtohuaraʻa, tāna pāhono mai. Pāhono atu ra vau, mea aroha roa ia pāpā, e faʻaea autahi noa ʻoia, e faʻaea mai au ʻia pāpā ra i teie mahana. E ʻere ʻo pāpā i te mero nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Haere atu ra māmā e tōʻu mau tuahine i te pureraʻa, i reira haere atoʻa atu vau i tōʻu pāpā i roto i tāna piha ʻohiparaʻa, te vāhi au roa hia e ana i te tāpati. E mai tāʻu parau i tōʻu māmā, ʻua faʻaea riʻi au, tau miniti i pihaʻi iho iāna, ʻua ani atu vau iāna. Pāpā, e aha te huru? Tē ʻāfaro mai ra? ʻUa rave noa ʻoia i te mea au roa hia e ana i te rave, ʻoia hoʻi te tātaʻiraʻa i te rātio i te mau uāti, e ʻua ʻataʻata noa mai ʻoia iāʻu. ʻUa parau atu vau iāna, e haere au e haʻuti i tōʻu mau hoa. Mā te hiʻo ʻore mai iāʻu, parau mai nei pāpā iāʻu ē, tāpati teie mahana, eʻita ʻoe e haere i te pureraʻa? ʻOia. ʻUa parau ra vau ia māmā ē, eʻita vau e haere i teie mahana, tāʻu ia pāhono. Tē haʻapaʻo noa ra pāpā i tāna ʻohipa, nōʻu rā, i au ia ē, ʻua faʻatiʻa ʻoia iāʻu i haere. I taua poʻipoʻi ra, tē vai ra te tahi tuʻeraʻa pupu faufaʻa roa, e ʻua parau ana tōʻu mau hoa ē, tē hinaʻaro nei rātou iāʻu, eʻita roa te nehenehe iāʻu, maʻiri i te haʻuti, e ʻia manuia mātou i te ʻae. Tāʻu tefatofa o te haereraʻa nā mua i te fare pureraʻa, nō te haere atu i niʻa i te tahuʻa pupu. E ʻua haere vitiviti au i taua tahuʻa pupu, tuʻeraʻa pupu, e ʻua tāpeʻa atu vau i mua i te ʻōfaʻi tūruri rahi, ʻoia hoʻi te fare pureraʻa. ʻUa horo atu vau i te tahi pae o te purōmu, tē vai ra te tahi mau tumu rāʻau rarahi, e ʻua faʻaoti au ʻia horohoro atu vau nā muri i taua mau tumu rarahi ra, eʻita ia te taʻata e ʻite mai iāʻu, i te mea hoʻi ē, tē haʻamata nei te mau mero i te tae i te fare pureraʻa. ʻUa tae atu vau, e haʻamata ai te tuʻeraʻa, e ʻua nehenehe iāʻu e haʻuti, e hoʻi nā mua māmā e tae atu i te fare. ʻUa ʻāfaro te mau mea atoʻa, ʻua manuia tā mātou pupu ē, ʻua ʻoaʻoa roa mātou. Terā rā, tāʻu hororaʻa i niʻa i te tahuʻa tuʻeraʻa pupu, ʻua ʻitehia te reira nā te tauturu o te pupu, te mau tiʻatono, te taeaʻe ra ʻo Félix Espinosa, tei ʻite iāʻu i te horohoro vitivitiraʻa, mai te tahi tumu rāʻau i te tahi atu tumu rāʻau, te tāmata, ʻia ʻore e ʻitehia mai. I te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, ʻua haere mai te taeaʻe Espinosa i tōʻu fare, e ʻua inu ʻoia ʻia parau mai iāʻu. ʻAore roa ʻoia i parau mai i te mau mea tāna i ʻite i te mahana tāpati ra. ʻAita atoʻa ʻoia i ani mai iāʻu e ʻore i ʻāmui i roto i te autahuʻaraʻa. ʻUa hōroʻa noa mai ʻoia i te tahi puta mā te parau ē, tē hinaʻaro nei au ʻia haʻapiʻi atu ʻoe i te piha autahuʻaraʻa i te tāpati e haere mai nei. ʻUa tāpaʻo vau i te reira haʻapiʻiraʻa nō ʻoe, e ʻere i te mea fifi, tē hinaʻaro nei au ʻia taiʻo ʻoe, e hoʻi mai au i roto i nā mahana e piti nō te tauturu i tā ʻoe faʻaineineraʻa. Te otiraʻa tāna parau, hōroʻa mai nei ʻoia i te puta haʻapiʻiraʻa, e hoʻi atu ra. ʻAita rā vau i hinaʻaro ʻia haʻapiʻi atu i roto i te piha haʻapiʻiraʻa, terā rā, ʻaita i tiʻa iāʻu i te parau atu iāna, ʻaita. ʻUa ʻōpua vau i te faʻaea faʻahou i tō pāpā i te tāpati, nō te mea, tē vai faʻahou ra te tahi haʻutiraʻa faufaʻa roa. E mea faʻatura maitaʻihia te taeaʻe Espinosa e te feiā ʻāpī. ʻUa ʻite ʻoia i te ʻevanelia tei faʻahoʻihia mai, e ʻua taui te reira i tōna oraraʻa, ʻaore rā tōna ʻāʻau. Te taeraʻa mai i te mahana māʻa avatea, ʻua manaʻo aʻera vau ē, ʻoia mau, pēnei ananahi, e ara mai au i roto i te maʻi, e ʻita ia vau e haere i te pureraʻa. ʻAita te tuʻeraʻa pupu e haʻapeʻapeʻa faʻahou nei iāʻu. ʻO te piha haʻapiʻiraʻa tāʻu e haʻapiʻi atu, terā iho ā rā haʻapiʻiraʻa nō niʻa i te mahana tāpati. Tae mai nei taua tāpati ra, ʻua ara mai au mā te maitaʻi, ʻaita i ʻitehia aʻe nei, ʻaita roa atu tāʻu e ʻōtoheraʻa, ʻaita atoʻa e hororaʻa. ʻA tahi nei au ʻa haʻapiʻi ai i te hōʻē haʻapiʻiraʻa, terā rā, tei pihaʻi iho tō taeaʻe Espinosa iāʻu, e ʻua riro te reira ei mahana faʻahuru-ʻē-raʻa rahi i tōʻu nei ʻāʻau. Mai taua taime ra tōʻu fāriʻiraʻa i te mahana Tāpati ei mahana moʻa i roto i te roaraʻa o te tau. ʻIa au i te reo o te Peretiteni Nelson, ʻua riro te mahana Tāpati ei mea hinaʻaro-rahi-hia. E te Fatu, tē hōroʻa nei au i te mau mea atoʻa iā ʻoe ra, ʻaita atu e hōroʻa tāʻu nā ʻoe. Nā hea noa ia tātou te reira faʻahuruʻeraʻa rahi o te ʻāʻau? ʻIa rave anaʻe tātou, e tupu ia. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i te mau pāpaʻiraʻa moʻa nō te fāriʻi i te ʻite, te haʻapaʻari i tō tātou faʻaroʻo iā Iesu Mesia, e faʻatupu te reira i te hinaʻaro mau ʻia taui. ʻIa hinaʻaro anaʻe tātou i te faʻatupu i taua hiaʻai ra nā roto i te pure e te haʻapaeraʻa māʻa. ʻIa faʻaʻohipa tātou ʻia au i te mau parau tei tuatāpapahia e ʻaore rā tei fāriʻihia, e rave tātou i te hōʻē fafauraʻa nō te hōroʻa i tō tātou ʻāʻau nōna, mai tā te nūnaʻa o te ariʻi Peniamina. Nā hea tātou e ʻite ai ē, tē taui nei tō tātou ʻāʻau? ʻIa hinaʻaro anaʻe tātou i te haʻamāuruuru i te Atua i te mau mea atoʻa. ʻIa aupuru anaʻe tātou iā vetahi ʻē mā te here, te faʻatura e te hāmani maitaʻi. ʻIa ʻite anaʻe tātou ē, ʻua haʻamata te mau ʻatiriputu o te Mesia i te riro ei tuhaʻa nō tō tātou huru. ʻIa ʻite tāmau noa anaʻe tātou i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi. ʻIa haʻapaʻo anaʻe tātou i te hōʻē faʻaueraʻa tei riro ei mea fifi nō tātou, ʻia haʻapaʻo ʻia tāmau noa i te ora i te reira. ʻIa faʻaroʻo maitaʻi anaʻe tātou i te mau aʻoraʻa o tō tātou mau tiʻa faʻatere nā roto i te ʻoaʻoa faʻaoti ai i te peʻe atu i te reira, ʻaita āinei tātou i fāriʻi i te tahi faʻaueraʻa rahi o tō tātou ʻāʻau? E te Fatu, tē hōroʻa nei au i te mau mea atoʻa iā ʻoe ra, ʻaita atu e hōroʻa tāʻu nā ʻoe. Nā hea tātou e tāpeʻa i te faʻahuruʻeraʻa rahi? ʻIa rave tātou i te ʻōroʻa i te mau hepetoma atoʻa, ʻia faʻaʻāpī i te fafauraʻa, ʻia rave tātou i te iʻoa o te Mesia i niʻa iā tātou, e ʻia haʻamanaʻo tātou, tāmau noa tātou iāna, e ʻia haʻapaʻo hoʻi i tāna ra mau faʻaueraʻa. ʻIa fāriu anaʻe tātou i tō tātou oraraʻa i niʻa i te hiero, te haereraʻa tāmau i te hiero, e tauturu i te reira iā tātou i tāpeʻaraʻa i te ʻāʻau ʻāpī, i te faʻaʻāpīhia rave ai tātou i te mau mea ʻōroʻa. ʻIa tāvini anaʻe tātou i tō tātou taʻata tupu. I reira, nō tō tātou ʻoaʻoaraʻa rahi, te faʻahuruʻeraʻa roto e haʻapūaihia ai, e haʻapurarahia ai, e tae atu i te hoturaʻa i mau ʻohipa maitaʻi. E hōpoi mai teie faʻahuruʻeraʻa rahi o te ʻāʻau i te hōʻē ʻiteraʻa tiʻamā ki te tiʻaturi e te hau. Teie faʻahuruʻeraʻa o te ʻāʻau e ʻere ia i te peu. E tītauhia te faʻaroʻo, tātarahapa, e te ʻohipa pae vārua tāmau e tupu ai i te reira. E haʻamata te reira ʻia hinaʻaro tātou i te tuʻu atu i tō tātou hinaʻaro i te Fatu ra, e tupu te reira ʻia tomo atu tātou i roto, e ʻia haʻapaʻo i te mau fafauraʻa e ʻoia. E tupu maitaʻi roa te reira ʻohipa ʻo tei nei iā tātou e te feiā e ʻauaha atu nei iā tātou. Nā roto i te reo o te Peretiteni Russell M. Nelson, ʻa feruri na i te mārōraʻa teimaha ʻati aʻe o te ao nei, e terā atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa ʻōtahi. E ʻāfaro vave hoʻi te reira, ʻāhiri tātou e faʻaoti i te peʻe iā Iesu Mesia ʻia haʻapaʻo i tāna mau haʻapiʻiraʻa. E arataʻi te ʻāpeʻeraʻa i te mau haʻapiʻiraʻa a te Faʻaora, te tauiraʻa rahi o te ʻāʻau. Te mau taeaʻe, te mau tuahine here e, te feiā ʻāpī, te mau tamariʻi, ʻa ʻāmui ai tātou i roto i te ʻāmuiraʻa i te hopeʻa hepetoma, ʻa vaiiho i te mau parau a tō tātou mau perofeta i tae mai, mai roto mai i te Fatu, ʻia tomo mai i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻia ʻite tātou i te hōʻē faʻahuruʻeraʻa rahi. Nō te feiā tei ʻore i tomo mai i roto i te ʻĒtārētia faʻahoʻihia mai e te Fatu, tē ani māhinihini nei au iā ʻoutou ʻia faʻaroʻo i te mau mitionare, nā roto i te hōʻē manaʻo pāpū e te ʻanaʻanatae. ʻIa ʻite e aha tā te Atua e hinaʻaro nei iā ʻoutou, e ʻia ʻite atoʻa ʻoutou i taua faʻahuruʻeraʻa roto ra. ʻO teie te mahana ʻia māʻiti i te peʻe i te Fatu iā Iesu Mesia. E te Fatu ē, tē hōroʻa nei au i tōʻu ʻāʻau iā ʻoe na, ʻaita atu e hōroʻa tāʻu nā ʻoe. Mai te tāpeʻa rima tei ʻite faʻahouhia mai i roto i taua pahī ra i te tumu i te fatifati, tei ʻia hōroʻa anaʻe tātou i tō tātou ʻāʻau i te Atua, e faʻaorahia mai roto mai i te miti rahi ʻino roa. E nā roto i teie ʻohipa, e taraihia, e tāmāhia tātou nā roto i te tāraʻehara o te Mesia. E riro mai tamariʻi nō te Mesia. ʻUa fānauhia e ana i te Vārua, tāʻu e faʻaʻite pāpū nei, te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. How will life's challenges affect our faith in Jesus Christ? Nā hea te mau tāmataraʻa o te oraraʻa nei e haʻapūai i tō tātou faʻaroʻo ia Iesu Mesia? E aha te faʻahopeʻaraʻa o tō tātou faʻaroʻo i niʻa i te ʻoaʻoa e te hau tā tātou e ʻite i roto i te oraraʻa? Tei te matahiti 1977 ra, ʻua taʻi mai ra te niuniu, e ʻua ʻoto roa mātou i te faʻaroʻoraʻa i te poroʻi. Tē haere ra ʻo Caroline e ʻo Doug Tebbs i tō rāua fare ʻāpī i te hopeʻaraʻa o tā rāua haʻapiʻiraʻa faʻatūʻitehia. ʻUa haere mai te pupu nō te mau peretiputero e faʻatomo i te pereʻoʻotaʻa tauihaʻa. Hou ʻoia ʻa ʻōtohe ai, i te hopeʻa ʻua hiʻo mai Doug ē ʻua āteatea ānei te ʻēʻa. ʻAita rā ʻoia i ʻite i tāna tamahine iā Jenny i muri i te pereʻoʻo i te taime tiʻa ʻore. I te hōʻē taime poto, ʻua faʻaruʻe mai tā rāua tamahine here. E aha ia te mea i tupu i muri mai? E faʻatupu ānei te māuiui tā rāua i fāriʻi hōhonu e te huru moʻemoʻe, e ʻore e tiʻa ʻia feruri, i te hōʻē ʻāputa hau ʻore i rotopū ia Caroline e ʻo Doug? ʻAore rā, e rūrū ānei te reira i tō rāua ʻāʻau e te haʻapūai ānei i tō rāua faʻaroʻo i te ʻōpuaraʻa a te Metua i te ao ra? E mea roa e te māuiui te ʻēʻa o tā rāua, o tō rāua mau ʻati. Terā rā, mai te hōʻē vāhi ʻē atu, ʻua tae mai te mau haʻapuʻeraʻa pae vārua, ʻeiaha ʻia moʻe i te tīaʻiraʻa ʻia tiʻa mai te rā i tō rāua haereʻa. ʻIa ora ē, ʻua riro mai teie nā hoa faʻaipoipo māere mai, te Mesia ra te huru. Rahi atu ā te ʻohiparaʻa, rahi atu ā te hāmani maitaʻi. ʻUa tiʻaturi rāua ē, i tōna taime, e haʻamoʻa te Atua i tō rāua mau ʻati ei maitaʻi nō rāua. Noa atu ē, eʻita te māuiui e te moʻemoʻeraʻa e nehenehe e moʻe roa, ʻua tāmāhanahanahia rā ʻo Caroline e ʻo Doug nā roto i te haʻapāpūraʻa ē, nā roto i te faʻaea pāpūraʻa i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa, e riro ia tā rāua Jenny here nā rāua i a muri noa atu. ʻUa haʻapūai tō rāua hiʻoraʻa maitaʻi i tōʻu faʻaroʻo i roto i te faʻanahoraʻa a te Fatu. ʻAita tātou e ʻite nei i te mau mea atoʻa, ʻoia. ʻUa parau te Fatu ia Iosepha Semita i roto i te fare tāpeʻaraʻa nō Liberty ē, e noaʻa ia ʻoe te ʻite i te ʻohipa nā roto i te mau mea atoʻa nei, e riro hoʻi ei maitaʻi nō ʻoe na. ʻUa haere roa atu te Tamaiti a te taʻata i raro aʻe i te mau mea atoʻa ra. ʻUa hau ānei ʻoe iāna ra? Mai te mea e fāriʻi tātou i te hinaʻaro o te Fatu, e haʻapiʻi mai ʻoia ia tātou ʻia haere nā muri iāna. ʻA tāvini ai au ei mitionare ʻāpī i Tahiti, ʻua anihia iāʻu ʻia haʻamaitaʻi i te hōʻē ʻaiū maʻi. ʻUa tuʻu mātou i tō mātou rima i niʻa i tōna upoʻo e ʻua haʻamaitaʻi ʻia maitaʻi mai ʻoia. ʻUa haʻamata tōna ea i te maitaʻi mai, terā rā i muri iho ʻua maʻi faʻahouhia ʻoia. ʻUa haʻamaitaʻi mātou iāna i te piti raʻa o te taime, terā rā, hōʻē ā faʻahopeʻaraʻa. ʻUa faʻataehia mai te toru o te aniraʻa. ʻUa tāparu mātou i te Fatu ʻia faʻatiʻahia tōna hinaʻaro. E taime poto noa i muri mai, ʻua hoʻi teie vārua iti i tōna fare i te ao ra. ʻUa tupu te hau i rotopū ia mātou. ʻUa hinaʻaro mātou ʻia ora mai teie ʻaiū, terā rā, e ʻōpuaraʻa ʻē atu tā te Fatu. ʻUa riro te fāriʻiraʻa i tōna hinaʻaro ʻeiaha i tō tātou ei tāviri nō te ʻiteraʻa i te ʻoaʻoa e tae noa atu i te mau huru. Faʻaroʻo ʻōhie e vai ra i roto ia tātou ia Iesu Mesia, ʻa haʻamata ai tātou i te haʻapiʻi nō niʻa iāna, e vai noa ia te reira i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻa faʻaruru ai tātou i te mau tāmataraʻa o te oraraʻa. E nehenehe e arataʻi tō tātou faʻaroʻo iāna ia tātou i roto i te mau fifi o te oraraʻa. ʻOia mau, e ʻite ia tātou ē, tē vai nei te ʻōhieraʻa i te vāhi, i te tahi atu pae o te mau fifi nō te oraraʻa mai te mea e tiʻa maitaʻi tātou i roto i te Mesia, mā te tīaʻi pāpū roa. Te hōʻē tuhaʻa o te ʻōpuaraʻa o te oraraʻa nei, ʻo te faʻatiʻaraʻa ia i te mau ʻōfaʻi tūroriraʻa ʻia riro mai ei mau ʻōfaʻi taʻahiraʻa e taʻuma ai tātou i niʻa i tāʻu e piʻi nei te ʻēʻa o te faʻaroʻo. Te hōʻē ʻēʻa nō te mea, tē faʻaʻite ra te reira ē, e ʻere te faʻaroʻo i te mea pāpū. E nehenehe te reira e haere i niʻa, e ʻore rā, e topa i raro, ʻia au i te mau māʻitiraʻa tā tātou e rave. ʻA tūtava ai tātou i te patu i te faʻaroʻo i te Faʻaora, eʻita paha tātou e māramarama hope roa i te here o te Atua ia tātou, e haʻapaʻo i tāna mau ture mā te tītau ʻore i te faʻaheporaʻa. E nehenehe atoʻa te manaʻo faʻahapa e riro ei tumu mātāmua nō tātou ʻeiaha rā nō te here, nō te here. ʻAita paha te hōʻē tāʻatiraʻa pāpū iāna i tupu aʻenei. ʻA ʻimi ai tātou i te faʻarahi i tō tātou faʻaroʻo, e nehenehe tātou e feʻaʻa i te mea tā Iakobo i haʻapiʻi. ʻUa faʻahaʻamanaʻo mai ʻoia ia tātou ē, te faʻaroʻo ʻaore e ʻohipa ra, e mea pohe. E hiʻa paha tātou mai te peu ē, tē manaʻo ra tātou ē, ʻua tāʻatihia te mau mea atoʻa ia tātou. E nehenehe te faʻatītīraʻa ia tātou iho e haʻafifi i tō tātou ʻaravihi ʻia noaʻa te mau mea, te raʻi. Terā rā, ʻia haere noa atu ā tātou i mua i te faʻaroʻo mau ia Iesu Mesia, e haʻamata ia tō tātou tiʻaraʻa vārua i te taui. E ʻite ia tātou ē, nā te haʻapaʻo e te faʻaroʻo i te Faʻaora, faʻatiʻa ia tātou ʻia fāriʻi tāmau noa i tōna Vārua i pīhaʻi iho ia tātou. E ʻore te haʻapaʻo e riro faʻahou ei fifi, e riro mai rā ei māʻimiraʻa. E ʻite ia tātou ē, e tītau te haʻapaʻoraʻa i te mau faʻaueraʻa a te Atua ia tātou ʻia tiʻaturi iāna. Nā roto i tōna tiʻaturiraʻa e tae mai ai te māramarama rahi. ʻIa arataʻi i te māramarama i tō tātou tere nā roto i te oraraʻa, e riro tātou e ʻite maitaʻi ai i te ʻēʻa e tiʻa ia tātou ʻia rave. Tē vai atu ā rā faʻaoraraʻa. ʻIa rahi noa atu ā tō tātou faʻaroʻo i roto i te Faʻaora, e ʻite tātou i te hōʻē tauiraʻa naʻinaʻi e te hōʻē māramarama hanahana nō niʻa i tō tātou auraʻa e te Atua, te hōʻē tūraʻiraʻa rahi e faʻaātea atu i te e aha tāʻu e hinaʻaro, i e aha tā te Atua e hinaʻaro. Mai te Faʻaora, e hinaʻaro tātou e ʻohipa, ʻeiaha ʻia au i tō tātou hinaʻaro, i tō ʻoe rā hinaʻaro. Tē hinaʻaro nei tātou e rave i te ʻohipa a te Atua e ʻia riro ei mauhaʻa i roto i tōna rima. E mea mure ʻore tātou haere i mua. ʻUa haʻapiʻi mai te Peretiteni Nelson ē, e rave rahi atu ā te mau mea tā te Metua i te ao ra e hinaʻaro ʻia ʻite tātou. ʻA haere ai tātou i mua, e māramarama atu ā tātou tā te Fatu i haʻapiʻi iā Iotefa Temita. Nō te mea i haʻapaʻo ʻoutou i tāʻu mau faʻaueraʻa, e fāriʻi ʻoutou i tōna ra ʻīraʻa, e faʻahanahanahia hoʻi ʻoutou i roto iāʻu, mai iāʻu nei hoʻi i roto i te Metua. Nō reira, tē parau atu nei au iā ʻoutou, e fāriʻi ʻoutou i te maitaʻi i muri aʻe i te maitaʻi. Tātou e faʻaoti e aha te teiteiraʻa tā tātou e taʻu mai i niʻa i te ʻēʻa o te faʻaroʻo. ʻUa haʻapiʻi mai ʻo Elder Neil L. Andersen, eʻita te faʻaroʻo e topa noa mai, e au rā i te māʻitiraʻa. E nehenehe tātou e māʻiti ʻia rave i te mau faʻaotiraʻa tano nō te faʻarahi i tō tātou faʻaroʻo i te Faʻaora. ʻA feruri i te ʻohipa i tupu i roto i te faʻaotiraʻa o Lamana ʻe ʻo Lemuela, ʻia pou i raro i te ʻēʻa nō te faʻaroʻo i te taime ʻo Nephi ʻa paʻiʻuma atu ai i niʻa. Tē vai ra ānei te hōʻē faʻahōhoʻaraʻa māramarama atu ā i te taʻa-ʻē-raʻa i rotopū i te pāhonoraʻa a Nephi e haere au e rave, i tā Lamana ʻe ʻo Lemuela i muri aʻe i tō rāua ʻiteraʻa i te hōʻē merahi, pāhonoraʻa, nāhea i tiʻa ai i te Fatu ʻia faʻaora? E pāruru te faʻaroʻo ʻore i tō tātou ʻaravihi ʻia hiʻo i te mau temeio, ʻāreʻa te hōʻē vārua faʻaroʻo i te Faʻaora, e ʻiriti ïa te reira i te mau mana o te raʻi. Noa atu e paruparu tō tātou faʻaroʻo, e toro noa mai hoʻi te rima o te Fatu nō te faʻatiʻaraʻa ia tātou. Te mau matahiti i maʻiri, ʻua fāriʻi au i te tītauraʻa ʻia faʻanaho faʻahou i te tītī i Nigeria. I te minuti hopeʻa, ʻua taui te taiʻo mahana. ʻUa faʻaoti te hōʻē taʻata i roto i te tītī e faʻaruʻe i te ʻoire nō te taiʻo mahana mātāmua nō te ʻāmuiraʻa. ʻAita ʻoia i hinaʻaro ʻia piʻihia ei peretiteni tītī. I tōna haereraʻa, ʻua fāriʻi ʻoia i te hōʻē ʻati purōmu riʻariʻa. ʻAita rā ʻoia i pēpē, ʻua uiui ʻoia nō te aha ʻoia i faʻaorahia ai. ʻUa hoʻi faʻahou ʻoia i niʻa i te faʻaotiraʻa i tāna i rave. ʻUa tātarahapa ʻoia ʻe ʻua ʻāmui mā te haʻehaʻa i te taiʻo mahana ʻāpī nō te ʻāmuiraʻa. ʻĒ, ʻoia, ʻua piʻihia ʻoia ʻia riro ei peretiteni tītī ʻāpī. Haʻapiʻi mai ʻo Elder Neal A. Maxwell, e mea nā roto i te faʻaʻāfaroraʻa tō tātou hinaʻaro i niʻa i tō te Atua, e nehenehe ai te ʻīraʻa o te ʻoaʻoa e ʻitehia mai ai. ʻAita atu e mea e hōroʻa mai i te hōʻē tuhaʻa iti. I muri aʻe i tō tātou raveraʻa i te mau mea atoʻa i roto i tō tātou mana, i reira, ʻua tae te taime ʻia tiʻa pāpū nō te ʻite i te faʻaoraraʻa a te Atua. ʻUa ʻite au i te reira ʻa tāvini ai au ei taeaʻe aupuru nō te ʻutuāfare McCormick. Faʻaipoipohia ʻa 21 matahiti i teie nei, ʻua tāvini ʻo Mary Kay mā te faʻaroʻo i roto i tōna mau piʻiraʻa. E ʻere ʻo Ken i te mero nō te ʻĒtārētia, ʻe ʻaita ʻoia i ʻanaʻanatae nō te riro mai ei mero. Nō tōna rā here i tāna vahine, ʻua māʻiti ʻoia e haere i te fare pureraʻa e ʻōna. Te hōʻē tāpati, ʻua faʻaūruhia vau e faʻaʻite i tōʻu ʻiteraʻa pāpū iā Ken. ʻUa ani au iāna, e nehenehe ānei au e rave i te reira? E mea ʻōhie ʻe te māramarama tāna pāhonoraʻa, ʻaita, māuruuru. ʻUa māere roa vau, ʻua fāriʻi au i te hōʻē muhumuhu, ʻe ʻua tāmata vau i ʻāpeʻe i te reira. ʻUa faʻahemahia vau i te faʻaotiraʻa ē, ʻua rave au i tāʻu tuhaʻa. Terā rā, i muri mai i te pure ʻe te feruriraʻa, ʻua tiʻa iāʻu ʻia ʻite ē, noa atu ʻua tano tōʻu mau manaʻo, ʻua taiʻo rahi aʻe rā vau i niʻa iāʻu iho, ʻe e mea iti roa i niʻa i te Fatu. I muri aʻe, ʻua hoʻi faʻahou vau, terā rā, i roto i te hōʻē huru vārua taʻa ʻē. E haere noa vau mai te hōʻē mauhaʻa i roto i te rima o te Fatu, ʻaita atu e hiaʻairaʻa maori rā i te peʻeraʻa i te Vārua. ʻUa tomo māua tōʻu hoa faʻaroʻo rahi, Gerald Cardon, i roto i te fare o McCormick. Mea nā mua noa atu ʻua fāriʻi au i te muhumuhu ʻia ani iā Gerald ʻia hīmene, ʻUa ʻite au tē ora nei tōʻu taeraʻa hara. ʻUa hiʻo mai ʻoia iāʻu mā te mata uiui, nō tōna rā faʻaroʻo i tōʻu faʻaroʻo, ʻua nā reira ʻoia. ʻUa faʻaʻī te hōʻē vārua nehenehe i pihaʻi. ʻUa tae mai rā te muhumuhu nō te ani iā Mary Kay ʻe Kristin, tā rāua tamāhine, ʻia faʻaʻite i tō rāua ʻiteraʻa pāpū. Nā reira ai rātou, ʻua pūai atu ā te Vārua. ʻOia hoʻi, i muri iho i te ʻiteraʻa pāpū o Kristin, ʻua tahe te roimata i niʻa i te pāpāriʻa o Ken. ʻUa upoʻotiʻa te Atua. ʻAita te mau ʻāʻau i puta pū noa, ʻua taui roa rā te reira ʻe a muri noa atu. ʻUa hōpoi-ʻē-hia nā 21 matahiti i te tiʻaturi-ʻore-raʻa ʻe te mana o te Vārua Maitaʻi. Hōʻē hepetoma i muri mai, ʻua pāpetitohia ʻo Ken. Hōʻē matahiti i muri mai, ʻua tāʻatihia ʻo Ken ʻe ʻo Mary Kay i roto i te fare o te Fatu nō te tau ʻe nō te tau a muri atu. ʻUa ʻite ʻāmui mātou i te auraʻa ʻia mano tō tātou hinaʻaro i te hinaʻaro o te Fatu, ʻe ʻua rahi atu tō mātou faʻaroʻo i niʻa iāna. E ana tātou i te tuatāpapa i te mau aniraʻa i uihia e te mau perofeta moʻa a te Atua, ʻia tūtava ʻoutou i te paʻiʻuma i niʻa i tō ʻoutou ʻēʻa o te faʻaroʻo. ʻUa tātarahia ānei au i te teʻoteʻo? E vaiiho ānei au i te hōʻē vāhi i roto i tōʻu ʻāʻau nō te parau a te Atua? E fāriʻi ānei au i tōʻu mau ʻati ʻia haʻamoʻahia nō tōʻu maitaʻi? E nehenehe ānei au nō te vaiiho i tōʻu hinaʻaro ʻia horomiʻihia i roto i te hinaʻaro o te Metua? Mai te mea ē ʻua fāriʻi au i te hiaʻai ʻia hīmene i te hīmene nō te aroha faʻaora, tē fāriʻi ra ānei au i te reira i teie taime? E vaiiho ānei au i te Atua ʻia upoʻotiʻa i roto i tōʻu oraraʻa? Mai te mea ē tē hiʻo ra ʻoutou ē tē fiu ra tō ʻoutou haereʻa e tō ʻoutou faʻaroʻo i te Faʻaora, haʻamata na ʻoutou i te ʻimi faʻahou i tō ʻoutou haereʻa e tae atu iāna ra e i te ʻēʻa nō te fafauraʻa. E mea nā roto tō ʻoutou faʻateiteiraʻa e tō ʻoutou huaʻai i te reira. E mata na tātou i te tanu i te mau huero o te faʻaroʻo i roto i te hohonuraʻa o tō tātou ʻāʻau. E mata na tātou i te faʻaʻamu i te mau huero ʻa ruʻuruʻuhia ai tātou i te Faʻaora nā roto i te haʻapaʻoraʻa i te mau fafauraʻa tā tātou i rave iāna ra. I te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. We express gratitude to the Tabernacle Choir. E faʻatae atu nei mātou i te māuruuru rahi i te pupu hīmene nō te fare menemene i Temple Square, nō te pehe nehenehe tā rātou i hōroʻa mai i teie poʻipoʻi. I teie nei, e hīmene mai te pupu hīmene On This Day of Joy and Gladness. Tō tātou taʻata aʻo hopeʻa nō te tuhaʻa pureraʻa, ʻo te Peretiteni Henry Eyring, te tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua. I muri mai i tāna aʻoraʻa, e ʻōpani mai te pupu hīmene i teie pureraʻa i te hīmene ʻA ʻoaʻoa na e ariʻi te Fatu. I muri iho, e hōroʻahia mai te pure e te tuahine Camille Johnson, e tāvini nei ei peretiteni rahi nō te Paraimere. My dear brothers and sisters, E mau taeaʻe, mau tuahine here. ʻUa haʻamaitaʻihia tātou i teie mahana ʻia faʻaroʻo i te mau tāvini faʻauruhia o te Atua, hōroʻa mai i te mau parau aʻo e te faʻaitoitoraʻa. I te mau vāhi atoʻa tei reira tātou, ʻua ʻite tātou tātaʻitahi ē, tē ora nei tātou i te tau tē rahi noa atu ra te ʻati. Tē pure nei au, ʻia tiʻa iāʻu ʻia tauturu ia ʻoutou, ʻia tiʻa pāpū i roto i te mau vero tā tātou e faʻaruru nei, ma te hau i roto i te ʻāʻau. Te vāhi haʻamataraʻa, ʻo te haʻamanaʻoraʻa ïa ē, e tamariʻi here tātou tātaʻitahi nā te Atua, ʻe e mau tāvini faʻauruhia tōna. ʻUa ʻite ātea mai te reira mau tāvini o te Atua i te tau tā tātou e ora nei. ʻUa pāpaʻi te ʻāpōsetolo Paulo ia Timoteo, e tupu te ʻati rahi i taua anotau hopeʻa nei, ʻia ʻite mai ʻoe. Te taʻata e mata tōna nō te hiʻo i te tāpaʻo o te mau tau, ʻe e tariʻa nō te faʻaroʻo i te mau parau a te mau perofeta, e ʻite ïa ē, e parau mau te reira. Te mau ʻati fifi roa aʻe, nō roto mai ïa i te mau pūai o te tino. Tē maraʻa noa ra te reira mau pūai. ʻE nō reira, e riro ïa ei mea fifi atu, ʻeiaha rā ei mea ʻōhie aʻe, ʻia faʻatura i te mau fafauraʻa e tiʻa ia tātou ʻia rave, ʻe ʻia haʻapaʻo nō te ora i te ʻevanelia a Iesu Mesia. Nō tātou, i rotopū ia tātou nei e haʻapeʻapeʻa nei, nō tātou iho ʻe nō te feiā tā tātou e here nei, tē vai ra te tiʻaturiraʻa i roto i te parau fafau tā te Atua i parau nō te hōʻē vāhi pāpū i roto i te mau vero i muri nei. Teie te hōʻē hōhoʻa taʻo nō taua vāhi ra. ʻUa faʻataʻa mai te mau perofeta ora i te reira e rave rahi taime. E hiʻoraʻa mai tei pāpaʻihia i roto i te Buka a Moromona. ʻUa parau te hōʻē metua tāne faʻauruhia ʻe te here i tāna mau tamaiti nāhea ʻia haʻapūai ia rātou iho nō te tiʻa pāpū i roto i te mau vero i mua ia rātou. E i teie nei, e tāʻu nā tamaiti, ʻa haʻamanaʻo, ʻa haʻamanaʻo, e mea tiʻa roa ia ʻōrua ʻia haʻamau i tō ʻōrua niu i niʻa i te papa o tō tātou Tāraʻehara ʻo te Mesia, te Tamaiti a te Atua. ʻE ʻia faʻatae mai te tiaporo i tāna ra mau mataʻi ʻuʻana, ʻoia ïa, ʻe tāna mau ʻohe nā roto i te puaʻahiohio, ʻoia ïa, ʻe ʻia maʻiri mai te taʻatoʻaraʻa nō tāna ra uo paʻari, ʻe tāna vero rahi i niʻa iho ia ʻōrua, ʻaita roa tō te reira e mana i niʻa iho ia ʻōrua nō te huti ia ʻōrua i raro i te ʻāputo, nō te mamae ʻe te ʻoto hope ʻore, maoti hoʻi te papa i niʻa iho ʻōrua i te patuhia, e niu pāpū hoʻi. ʻE mai te mea e patu te taʻata ia rātou i niʻa i taua niu ra, e ʻore ia rātou e maʻiri i raro. Te mamae ʻe te ʻoto hope ʻore tāna i parau ra, ʻo te mau hopeʻaraʻa riʻariʻa ïa o te mau hara mai te mea ē ʻaita tātou e tātarahapa hope roa i te reira. Te mau vero e tupu noa i te rahiraʻa, ʻo te mau faʻahemaraʻa ïa ʻe te mau ʻaroraʻa a Tātane, e haere noa i te rahiraʻa. ʻAita i faufaʻa aʻenei te hau atu i teie mahana ʻia māramarama ē, nāhea ʻia patu i niʻa i taua niu paʻari ra. Nōʻu nei, ʻaita e vāhi maitaʻi atu nō te hiʻo, hau atu i te aʻoraʻa hopeʻa a te ariʻi Peniamina tei pāpaʻi-atoʻa-hia i roto i te Buka a Moromona. E au te mau parau tohu a te ariʻi Peniamina nō tātou i teie mahana. ʻUa ʻite ʻoia iho i te mau mea riʻariʻa o te tamaʻi. ʻUa pāruru ʻoia i tōna mau taʻata i roto i te ʻaroraʻa mā te turuʻi i niʻa i te mana o te Atua. ʻUa ʻite pāpū ʻoia i te mau mana riʻariʻa o Rutifero nō te faʻahema, nō te tāmata i te upoʻotiʻa, ʻe i te haʻaparuparu i te mau tamariʻi a te Atua. ʻUa ani ʻoia i tōna mau taʻata ʻe ia tātou, ʻia patu i niʻa i te papa pāpū hōʻē roa, ʻoia hoʻi te Faʻaora. ʻUa haʻapāpū ʻoia ē, e tiʻamāraʻa tō tātou ʻia māʻiti i te maitaʻi, ʻaore rā i te ʻino, ʻe eʻita tā tātou e nehenehe e ʻape i te mau hopeʻaraʻa o tā tātou mau māʻitiraʻa. ʻUa parau ʻāfaro mai ʻoia, ʻe mā te ʻetaʻeta, nō te mea, ʻua ʻite ʻoia e aha te ʻoto e tae mai i niʻa iho i te feiā e ʻore e faʻaroʻo ʻe e haʻapaʻo i tāna mau fāraraʻa. Teie tāna tātararaʻa nō te mau hopeʻaraʻa i muri aʻe i tā tātou māʻitiraʻa, e peʻe ānei i te muhumuhu a te Vārua, ʻe ʻaore rā, e peʻe ānei i te mau poroʻi ʻino nō ʻō mai ia Tātane ra, tei hinaʻaro hoʻi e faʻahema, e haʻamou ia tātou. Inaha hoʻi, ʻua faʻaʻitehia na te utuʻa e tae mai i niʻa i te taʻata ʻo tē faʻaroʻo atu i tā taua vārua ra, e ʻia faʻaroʻo atu ʻoia iāna, e ʻia parahi noa, e ʻia pohe hoʻi i roto i tāna ra mau hara, ʻua inu ïa ʻoia i te pohe nō tōna iho ra vārua. E fāriʻi hoʻi ʻoia i te faʻautuʻaraʻa mure ʻore ei utuʻa nāna, nō te mea, ʻua ʻōfati ʻoia i te ture a te Atua, mai tei ʻore i au i tōna iho ra ʻite. Nō reira, ʻia ʻore taua taʻata ra ʻia tātarahapa, e ʻia parahi noa ʻoia ei ʻenemi, e ʻia pohe hoʻi ei ʻenemi nō te Atua, e faʻaaraara mai ïa te tītauraʻa o te parau-tiʻa moʻa i tōna vārua tāhuti ʻore. ʻIa ʻite pāpū ʻoia i tāna iho ra hapa, tei faʻaʻōtemutemu iāna i mua i te aro o te Fatu, e tei faʻaʻī i tōna ʻōuma i te ʻoto, e te māuiui, e te auē, mai te auahi pohe ʻore ra, ʻo tē peʻe atu tōna ura i niʻa, e a muri, e a muri noa atu. ʻUa parau faʻahou te ariʻi Peniamina: E te mau taʻata ruhiruhia atoʻa, e te mau taʻata ʻāpī, e te mau tamariʻi riʻi hoʻi, ʻo tei māramarama i tāʻu nei mau parau. I parau pāpū na hoʻi au ʻia māramarama ʻoutou. E tē pure nei au, ʻia ara ʻoutou i te haʻamanaʻoraʻa i te tiʻaraʻa riʻariʻa o te mau taʻata i maʻiri i roto i te ʻōfatiraʻa ture. Nōʻu nei, nō te pūai o taua faʻaararaʻa ra ʻia tātarahapa, ʻua faʻatupu te reira i roto i tōʻu feruriraʻa i te hōʻē hōhoʻa o te taime pāpū e tiʻa atu ai ʻoutou e ʻo vau nei, i mua i te Faʻaora, i muri aʻe i teie oraraʻa. E hinaʻaro tātou mā tō tātou ʻāʻau atoʻa, ʻeiaha e ʻōtohe, e hiʻo rā i niʻa iāna. ʻIa ʻite iāna ʻia ʻataʻata, e ʻia faʻaroʻo iāna ʻia parau: ʻUa tiʻa roa e teie nei tāvini maitaʻi e te haʻavare ʻore, ʻa tomo i roto. Tē faʻataʻa mai nei te ariʻi Peniamina nāhea e tiʻa ai ia tātou ʻia fāriʻi i te tiʻaturiraʻa ʻia faʻaroʻo i teie mau parau. Mai te mea e ʻitehia ia tātou te rāveʻa i roto i teie oraraʻa ʻia taui i tō tātou huru nā roto i te tāraʻehara a Iesu Mesia. ʻO te reira te rāveʻa hōʻē roa e nehenehe ai tātou e patu i niʻa i te niu pāpū, e ʻia tiʻa pāpū noa i roto i te mau vero o te mau faʻahemaraʻa e te mau tāmataraʻa i muri nei. Tē faʻataʻa nei te ariʻi Peniamina i te reira tauiraʻa i roto i tō tātou huru, nā roto i te hōʻē faʻahōhoʻaraʻa e haʻaputapū nei i tōʻu ʻāʻau. ʻUa faʻaʻohipahia te reira nā te mau perofeta i te roaraʻa e rave rahi tauatini matahiti e nā te Fatu iho. Teie ïa, ʻia riro tātou mai te hōʻē tamariʻi e tiʻa ai, e tamariʻi naʻinaʻi. E ʻere i te mea ʻōhie nō te tahi pae ʻia fāriʻi i te reira. Tē hinaʻaro nei te rahiraʻa o tātou ʻia pūai. Nehenehe tātou e ʻite maitaʻi ʻia riro mai te hōʻē tamariʻi ʻa paruparu ai tātou. Te rahiraʻa o te mau metua, tē tīaʻi nei rātou i te mahana e iti ai te peu tamariʻi a tā rātou mau tamariʻi. Terā rā, ʻua māramarama maitaʻi te ariʻi Peniamina mai te mau huru taʻata tāhuti atoʻa nei, i te auraʻa ʻia riro ei taʻata pūai e te itoito. ʻUa haʻapāpū ʻoia ē, te riroraʻa mai te tamariʻi i te huru, e ʻere ïa te raveraʻa i te peu tamariʻi. ʻO te riroraʻa rā mai te Faʻaora te huru. Tei pure i tōna metua nō te fāriʻi i te pūai, nō te haʻapaʻo i te hinaʻaro o tōna metua, e ʻia pohe nō te mau hara a te mau tamariʻi atoʻa a tōna metua, e ʻua rave i te reira. E tiʻa i tō tātou mau huru ʻia tauihia, ʻia riro mai te hōʻē tamariʻi. ʻIa noaʻa hoʻi te pūai e tītauhia e tātou nō te vai pāpū noa, e mā te hau i roto i te mau taime fifi. Teie te tātararaʻa putapū a te ariʻi Peniamina nō niʻa i te huru o taua tauiraʻa ra ʻia tupu. Nō te mea te taʻata tino nei ʻo te ʻenemi o te Atua, e ʻenemi ʻoia mai te hiʻaraʻa o Atamu mai ā, e ʻenemi hoʻi e a muri, e a muri noa atu. ʻĀreʻa ʻia auraro ʻoia i te parau a te Vārua Maitaʻi, e ʻia faʻaruʻe i te mau peu a te taʻata tino nei, e ʻia riro ei taʻata moʻa, nā roto i te tāraʻehara a te Mesia ra te Fatu, e ʻia riro hoʻi mai te tamariʻi ra i te marū, e i te mamahu, e i te haʻehaʻa, e i te faʻaʻoromaʻi, e i te ʻī i te aroha, e ma te hinaʻaro ʻia auraro i te mau mea atoʻa tā te Fatu e hinaʻaro ʻia tuʻu i niʻa iāna, mai te tamariʻi e auraro hoʻi i tōna ra metua. E fāriʻi tātou i te reira tauiraʻa, ʻia rave e ʻia faʻaʻāpī anaʻe tātou i te mau fafauraʻa i te Atua. Nā te reira e hōroʻa mai i te mana o te tāraʻehara a te Mesia nō te faʻatupu i te hōʻē tauiraʻa i roto i tō tātou ʻāʻau. E nehenehe tātou e ʻite i te reira i te mau taime atoʻa e rave tātou i te ʻōroʻa moʻa, e rave i te hōʻē ʻōroʻa hiero nō te hōʻē tupuna tei pohe, e faʻaʻite pāpū ei mau ʻite nō te Faʻaora, ʻaore rā e aupuru i te hōʻē taʻata e hinaʻaro i te tauturu, e pipi nā te Mesia. I roto i taua mau ʻiteraʻa ra, e riro mai tātou i te roaraʻa o te tau mai te hōʻē tamariʻi, i roto i tō tātou tiʻaraʻa ʻia here e ʻia haʻapaʻo. E haere mai tātou e tiʻa i niʻa i te niu pāpū. E arataʻi tō tātou faʻaroʻo i Iesu Mesia ia tātou ʻia tātarahapa, e ʻia haʻapaʻo i tāna mau faʻaueraʻa. E haʻapaʻo tātou, e roaʻa ia tātou te mana nō te pātoʻi i te faʻahemaraʻa. E roaʻa ia tātou te auhoaraʻa fafauhia mai o te Vārua Maitaʻi. E taui tō tātou huru ʻia riro mai mai te hōʻē tamariʻi riʻi, te haʻapaʻo e te here rahi atu. Nā taua tauiraʻa ra e tauturu ia tātou ʻia fānaʻo i te mau hōroʻa nō roto mai i te Vārua Maitaʻi. Nā te fāriʻiraʻa i te auhoaraʻa o te Vārua e tāmahanahana, e arataʻi e haʻapūai ia tātou. ʻUa haʻapiʻi mai au ʻia hānoʻanoʻa i te auraʻa o te tahi mau parau a te ariʻi Peniamina ʻa parau ai ʻoia ē, e nehenehe tātou e riro mai mai te hōʻē tamariʻi riʻi i mua i te Atua. ʻUa haʻapiʻi mai au ē, e mea pinepine aʻe te Vārua Maitaʻi i te paraparau mai mā te hōʻē reo marū, ʻo tē faʻaroʻohia aʻe ʻia vai anaʻe te hōʻē ʻāʻau mahamahu e te marū mai tō te hōʻē tamariʻi. ʻIa tae anaʻe mai te vero o te oraraʻa, e nehenehe ʻoutou e vai pāpū noa nō te mea, tē tiʻa ra ʻoutou i niʻa i te papa o tō ʻoutou faʻaroʻo ia Iesu Mesia. Nā te reira faʻaroʻo e arataʻi ia ʻoutou i te tātarahaparaʻa i te mau mahana atoʻa e i te haʻapaʻoraʻa tāmau i te mau fafauraʻa. E i reira hoʻi ʻoutou e haʻamanaʻo ai iāna i te mau taime atoʻa. E i roto i te mau vero o te riri e te ʻino, e ʻite ʻoutou i te vai pāpūraʻa e te tiʻaturiraʻa. Hau atu i te reira, e ʻite ʻoutou ia ʻoutou iho ʻia toro i te rima nō te faʻatiʻa mai i vetahi ʻē i te vāhi hau i niʻa iho i te papa pihaʻi iho ia ʻoutou. I te mau taime atoʻa e arataʻi te faʻaroʻo ia ʻoutou ia Iesu Mesia i te mau manaʻo aroha i vetahi ʻē, ʻoia te here mau o te Mesia. Tē faʻaʻite atu nei au ia ʻoutou i tōʻu ʻiteraʻa pāpū ē ʻua hōroʻa mai te Fatu Iesu Mesia ia ʻoutou i te aniraʻa manihini, e haere mai ʻoutou iāʻu nei. Tē ani mai nei ʻoia ia ʻoutou, nō tōna here ia ʻoutou, e ʻo rātou tā ʻoutou i here, ʻia haere mai iāna ra, nō te hau i roto i teie oraraʻa, e te ora mure ʻore i roto i te ao a muri aʻe. ʻUa ʻite pāpū ʻoia i te mau vero tā ʻoutou e fāruru i roto i tā ʻoutou tāmataraʻa, i roto i te faʻanahoraʻa nō te ʻoaʻoa. Tē tāparu atu nei au ia ʻoutou, ʻia fāriʻi i te ani manihiniraʻa a te Faʻaora. Mai te hōʻē tamariʻi māmahu e te here, ʻa fāriʻi i tāna tauturu. ʻA rave e ʻa faʻatura i te mau fafauraʻa tāna e hōroʻa mai nei i roto i te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. E haʻapūai ʻoia ia ʻoutou. ʻUa ʻite te Faʻaora i te mau vero e i te mau vāhi pāpū i niʻa i te ʻēʻa e tae atu ai iāna ra, e i tō tātou Metua i te ao ra. ʻUa ʻite ʻoia i te ʻēʻa. ʻO ʻoia te ʻēʻa. Tē faʻaʻite pāpū nei au i te reira, nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Our Father in heaven, our hearts do indeed rejoice. ʻUa ʻoaʻoa roto mātou ʻāʻau i te fāriʻiraʻa i te here e tei tae mai i niʻa iho ia mātou, e tē māuruuru nei mātou ia ʻoe nō teie nei faʻanahoraʻa, nō te ʻoaʻoaraʻa. E nō te mea, nō te tūtia ora tā ʻoe e tamaiti nō mātou, tō mātou Metua i niʻa i te raʻi. As we heed the counsel of our beloved. ʻIa vai noa ʻoe i roto ia mātou, e ʻia faʻaroʻo mātou i tā ʻoe perofeta ora. E horo faʻahou mai i te mau parau e tō mātou Metua tei ʻite nei mātou. E te mau mea atoʻa nō roto i te mau māuiui. E nā roto i tō tā mātou Fatu Ietu Metia i roto i nō rā. E ʻia ʻite i tō rātou mau fifi. E tē tītau atu nei mātou i te mana pūai nō mai iā ʻoe ra. E tē māuiui nei mātou nō te Vārua Maitaʻi o tei haere mai i hōroʻa. E tē pure nei mātou iā ʻoe. E ʻia tāmau noa rātou i te faʻaitoito nā roto i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. This has been a broadcast of the Saturday morning. Teie te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi mahana māʻa, nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi a te ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo, nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia, e ʻua haʻapaʻohia mai te hīmene i te pupu hīmene nō te fare menemene i Temple Square. ʻUa faʻaterehia mai teie haʻapurororaʻa e te taiete Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, e te haʻamanaraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa i teie faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore.